Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 5-гӀа чиллан беттан 2025-гӀа шо ду, 21 сахьт даьлла Берлин хенца, 23 сахьт Нохчийчуьра хенца даьлла, Джохар-гӀала хенца даьлла. Шуьца ву Орци Аслан, канал Реалити тӀехь YouTube чохь ю вай юьйцу стрим, и TikTok Аслан Арцуев TikTok чохь юьйцуш ю вай стрим. Ша верг а марша вогӀийла. Тахана стрим нохчийн маттахь ю. Друзья, стрим на чеченском языке. Довиле, Мавадин, Ивент и все остальные. Ша верг а марша вогӀийла. Вас приветствую все, друзья. Герман Крайсер, ша верг а марша вогӀийла шу. ДӀадуьллуш я вай, хьалагуллуш я. Для истории, ва алейкум ассалам. Для истории дуьйна. Вайн хаийта. Украинехь йолу потеряш йита, хаийта, видеоверсия хилийта. Генеральный штаб Збройных сил, Вооружённых сил Украины, цара боху. Хаам бийр бу ас шуна, йолу потеряш а долу хьал хаийта. ТӀемаш жёсткий бу, гена баьлла буьйцуш бу, гена шорлуш бу, НАТО юкъа ян мегаш, дуккха-дуккха вай дуьйцур вай тахана, иза хьадогӀур вай. Вайна хууг ду шуна, вай цхьаннена а, вай цхьаммо а вайна луш информаци яц шуна, аса вайга ладугӀуш болуш. Сан самый преданный эр ду-кх царех. Преданный бацара уьш, самый постоянный эр ду-кх уьш, зрительш ма буй вай дукха ца дезарш. Цундела царна а хаийта боху шуна, ас боху сайн мнение ю шуна из открытых источников, только из открытых источников, интернет чуьра ас хьаюьйцу информаци. Цундела суна ца хаьа шуна НАТО юкъа йогӀур я, но хьан хетарехь йогӀур йолуш шуна. Так, таханлерчу денна, 5-гӀачу чиллан беттан 23-гӀачу шеран, 700, нийсса 700 муьжги вийна, муьжги цара цига хьалавахийтинарг. Шиъ танк юхийна, 11 боевой бронированный машен юхийна, ялх артиллерийский система юхийна, шиъ антиаиркрафт чу яйтан, шиъ БПЛА чу яйтан, 10 автомобильный техника цистерна юхийна. Иштта хьал ду таханлерчу дийнахь. Комментареш йитте, лайкаш йитте, ссылка яржа а е, шайна хала дац. Вай дуьйцург ца хазийта гӀерташ, вай дуьйцург къайладаккха гӀерташ бу, шайна ма хуьлу гӀазкхий, церан лай, тӀаккха царна цхьана агӀор дуьхьал йийр ю-кх вай тӀаккха. Оц аша яржаяршца. Так, друзья, все, кто заходит, я вижу, тут заходят не чеченцы. У нас стрим сегодня на чеченском языке, друзья. Поэтому как-то так, как-то так. Такс. Кхелчу веанарг ша верг а марша вогӀийла шу. Леди, марша йогӀийла, Мансур, Мик. Ва алейкум салам, Ирина, вітаю вас. Ша верг а марша вогӀийла. Сегодня стрим на чеченском языке, Ирина. Слава России, язйина. Вот человек мне, саго язйина соьга. Слава России, Ахмат сила. Слава России должно быть. Цхьа жимма грамотно хила мегар ма дуй Россия, Россия езаш хилча хотя бы, жимма хотя бы церан. Хьайн ваша сай хӀунда ца во ахь? Хьайн ваша сай хӀунда ца во ахь? Со ца кхийтира ву. Так, к нам зашли подхолопники и холопники. Всем привет, холопники, холопы и подхолопные. Вітаю вас, Деон. Слава Украине, всё будет Ичкерия. Уже знаете по-любому, Деон. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, ассалам, бавада, марша вогӀийла. Нохчи, но, ша верг а марша вогӀийла. Георгий, маршалла хуьлда, тхо вогӀийла марша. Марша, мокша, дика ву, бавада, Далла бу хастам, ша дика-дика ду. Так. Ахмат Силас. Так, нормально. Что скажешь про ПАСЕ? Что ты имеешь в виду? Мича ву, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Кресло чу Ӏаш ву, хӀун бара. За тобой ещё придут. Да, да. Так, Асан, только что посмотрел про беззубого имперца. Конец, дика яра хьуна. Дела, бакъдерг дийцича, суна бехк ма биллаш, ас иштта цхьацца, бакъдерг дийцича, соьга бехке нах хьовса а хир бу, тӀаккха ша долу къам а ду, со уже воккха саг ву, со жима вац, со жима волуш ас леладеш хилчам, ша тайпана хир дарий. Иштта цхьа дог детӀий, цхьа мо йогӀий, сайн эмоцеш, иштта цхьа дӀахуьйту шуна ас, суна къинтӀера дойлаш, делаш. Цац, ас хӀума аьлча, хӀума дича дац, бехк ма биллаш суна, шайн аьтту балахь. Уьш мел дукха бу хьуна цу чохь нохчийн нах, овай, авал. Ас уже бовчу тӀе баьхна ас уьш. Так, Аслан, пачхьалкх бохург, паччахье халкъ бохург дац, республика аьлча нийса хир дацара, бӀаьрг дац ца дийза суна и дош. Пачхьалкх бохург государство бохург ду, республика уже определённая форма управления этого государства бохург ду. И ду и, цундела кхин паччахь бохург, кхин государь бохург ду, паччахь бохург. А пачхьалкх — это государство. Иштта хета со цунах, цундела вай паччахьаш хилла бац цу тӀехь. Кхин хӀума дац суна цигахь, нохчийн республика аьлла мегар ду, нийса ду, вайнаг республика ю. Так, терпение вам, Аслан. Спасибо, Ирина Загородная. Как раз говорил про терпение, что у меня его не хватает. Йо, царна и езарг. Йо, Фархад, сан дӀавуьйцу бакъдерг дийцича. Иштта Фархад сан майра вац со. Ген ца ваьлла со хӀинца. Есть такое, который хоть отца родного убьют, будут кричать: «Слава России!» Да, и бакъ ду, Мансур. Ва алейкум салам, ассаламу алейкум. Так, ва алейкум салам. Адам, Хьамзат, шавега, керла веанарг, шавега, марший, могуший догӀийла шу, вежарий, йижарий. Ичкерия будет свободна. Обязательно, Леонид. Дякую. Так. Аслан, что скажешь про ПАСЕ? За тобой так ещё. Так, ты можешь попасть в ПАСЕ? В ПАСЕ, конечно, любой может попасть при желании. Цхьа проблема яц в ПАСЕ кхача. Если, например, там депутат ву, украинский депутат хуьлийла, европейский, любой цу Европарламенте вогӀуш волу депутат хуьлийла, я цхьана агӀор цига пробить дичахьана, цхьа проблема яц цу чу кхача, при желании. А смысл, чу кхочу вай дальше? Чу кхача проблема яц. Ассаламу алейкум, массеран буьйсаниг хила. Ва алейкум ассалам. Ты так и не ответил. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так. Да, ну, Ичкерия будет свободной и так далее. И Ичкерия бохуш долу дош дац, иза вайн мостагӀашна чӀогӀа новкъа ду шуна иза. Нах, и диц ма делаш, йо, ас дагавойтар ду шуна. Ичкери дош цара дӀадаккха дезаш ду. Ичкери дош муьлхха агӀо дӀадаккха дезаш ду шуна. Ичкери, Нохчийн Республика, Ичкери дош дӀадаккха гӀертарг вуй, иза гӀазкхашна луъург деш ву. Шена лууш, хууш да, ца хууш да, царна луъург деш ву. Иштта хьал ду. Аца как раз и цхьаьжа, цхьа видео ладугӀуьйтуш соьга, цхьа гӀазкхи ву, Франция Ӏийна ву хӀара гӀазкхи. Цига ша университетехь преподавать дина боху кхо, но эццахь дӀа а тасавелла, хӀара мила ву хаалц, вукхара дӀаэцна хир ву, юхара мила ву хиъначул тӀаьхьа эккхийчух тера ву. ХӀинца Россия йоха мега аьлла, мобилизоваться дина шайла агентура шайн меттах ма яьккхиний, кхара ша долу шайн адам меттах даьккхина. Наггахь ойла йо-кх ас делла, оха гӀазкхашкахь долу доьналла, оха гӀазкхашкахь долу цхьа шен къоман, шен пачхьалкхан сагатдар дац теша вай нохчашкахь олий, дац. Валла, эхь ма дуй, дайша а ца деш вай цхьацца деш, даже ас Кадырован юкъахь берш, ас гӀаскхашан юххе дӀа а йиттина, цара ле аьлча тӀемаш беш леш болу нах а цу гӀаскхашах ца беш уьш. ТӀаккха шаьш ца баша цу гӀаскхаша шайн пачхьалкх мел чӀогӀа ларйо. Шаьш заграница дӀабахча цигахь шайн и аьтто болуш, церан хӀун пачхьалкх ю, и церан гуш ю-кх вайн, церан цхьа бакъо ца хилар, цхьа хӀума доций. ТӀаккха и шайн пачхьалкх дуьхьа ара а бовлуш, лата а лета уьш, ла а ле уьш, тӀе а хӀуьтту уьш, ахчанах боккха а ца ло уьш. Хьожа йогӀуш волу цхьа бича, алкоголик тӀехь дац, и шен пачхьалкх ларъян гӀерташ ву. И вайнаш суна ца иштта цхьа тамашийна бу-кх цхьацца берш. Ну, гӀаскхашна юкъахь бу ишттанаш бан, ну, просто и цаьрга а ца хьовша, вукхаьрга хьаьжча цхьа, вай аристократаш ду, вай аристократ духа ду, вай къаьда ду бохуш ма дуй вай тӀаккха. Суна ца. Короче говоря, хӀара Артамонов бохуш, юккъе фамилия хьан хетаре Артамонов ю. ХӀара цхьа русский националист вара, тӀаккха Азербайджанний, Армений и юьйцуш ву иза, Нагорный Карабах и ситуаци юьйцуш. ТӀаккха Арцахий, цигахь йолу и территори яц, цунах иштта хӀун олий, изий важий боху цо. Просто цо хӀун олу, иштта массанхьа ас гӀаьскхи, русский националисташ, цаьрга массанхьа ладуьйгӀу ас, Россия волчу дуьйна да цаьрга ла а дуьйгӀуш, цара хӀун дуьйцу, церан дог-ойла а хьаьжжа-кх со, кхета хьаьжжа-кх со сайна, уьш бовзаре терра, тӀаккха церан ойла мича тӀе боьлхуш бу уьш аьлла. Да, со кхетта аьлла хета суна церан ойлагӀа, цара лелочунагӀа, ма-дарра аьлча, да, цаьрца, вайца иштта тӀемаш бина, вай иштта дайана да цара йогӀу 400 шарахь. Цхьа мотт карба мегар долуш нах бара-кх уьш, ма-дарра аьлча, дац, вайн мотт, гӀаьскхи мотт хааре терра иштта цаьрца дагӀаре терра. Но я тӀаьхье, я бухахь бен хууш бац уьш, тӀаккха вай дӀа кӀел бохкур болуш бара уьш вай. По идее, вай бохка а боьхкинера уьш кӀел 91-й годе тӀекхаьчча хенахь. Фактически, вай независимость дӀа а ца кхайкхеш, вай дагӀаре, вай дика позицешкахь хӀинца дуккхачу къаьмнашкахь йоцу позицешкахь Ӏаш а дара вай. Ну, и дӀадаьлла, и уже здесь слишком много сказано, бара-кх цхьана накъосто. Цуьнан ден слишком много сделано уже. Ну, хьовсийша кху бохург просто Ичкери дошан тӀера дӀаволавелла, хӀара видео дагеана. Хьаста ладугӀуьйту шуьга. Арцах для азербайджанца звучит примерно так же, как Ичкерия для русского уха. Разрешен. Арцах для азербайджанца звучит как Ичкерия для русского уха, боху цо. Иштта новкъа ду царна иза. Иза чӀогӀа хьекъал долуш стаг ву и накъост, на самом деле, дика вес йолуш стаг ву иза, царна юкъахь, шайна юкъахь дуй, дош лелош стаг ву. Иштта новкъа ю царна вай Ичкери. И Ичкери дош вай лардан дезаш дош ду и. Лаахь, ца лаахь, лардан дезаш ду вай. Лаахь, ца лаахь, кхин дац вай, цундела ларъе еза вай. Так, хӀинца шу комментареш йийшина, тӀаккха юха Алде, 5-го, 5-чу чиллин беттан 2000 шарахь гӀаьскхаша вайн тӀехь хӀоттийна йолу геноцид юьйцур вай. Хьажим шу комментареш йийшина. Так, так, будет свободной, ну без вас, бо. ХӀунда, при чём здесь, со при чём здесь, убийца плохого настроения. ХӀун дина ас, со без меня, хьо дӀа а лечкъина, короче, убийца плохого настроения бохуш. Ник йиллина Ӏаш ву, со открыто волуш ву кхуза цхьаъ дан гӀерташ волуш. ТӀаккха, значит, хьо ву-кх решать деш. Да, Ичкерин къахьоьгуш волуш со ву, а хьо дӀа а лечкъина, из-за угла, короче, со а воцуш хир ю боху. Лерар яц Ичкери, со воцуш-м. И ма хьуна суна. Со гражданин воцуш, са и паспорт доцуш, со и Ичкери хир яц суна. Валаза дийна виса, боху дай са. Цундела, хӀун бахьана ду, алан дукха вага. Со цунах мукъа ваккхар цу Ичкерих дац. Так. Муслим, аша тергал ма бе, хьо чу а баьккхина, кху чохь хабарш юьйцур йолуш бу. Так. Аса хьалха дан ма дацара Ичкери боху дош. Тагир. Дацара дера, хьалха-м дуккха хӀума дацара, хьалха-м вай Дуккха хӀума дацара, хьалха хьо а вацара кху дуьнен чохь, со а вацара, дуккха хӀума дацара кху дуьнен чохь. Но и сакхетам болуш луш хир ду-кх и, вай Ичкери дош хилла хьуна, Ичкери равнина бохуш сан территори ю вай. А вуьшта, как государство Ичкери ца хилла вай, цӀе йолуш ца хилла. Ас хьалха дийцина тагириш ца кхи, кӀорга хала хӀума дац суна кхета. Просто гӀаскхаш вайн дуьхьал еш, цу гӀаскхашан новкъарло цара еш, цу гӀаскхашан дуьхьал еш, иштта юкъадаьккхина дош ду и хьалха. Цундела, истори яц суна, цхьа жимма хьо яккхий хӀоьттича. Кхетар во. Рамзан, хьо хьахӀоттина. Хьо хьахӀоттина, бо Рамзан соьга. Муха со хьахӀоттина, Рамзан? Со цхьа хӀума хӀоттина вий шу, я цхьа даржехь ву со, я цхьа хӀума карадеана ву со? Цхьа хӀума хӀотто вийш ву со? Обязательно цхьа хӀума хӀотта ца вича гӀуллакх ца хуьлу. ХӀа? Тамашийна хаттар аша дон, хьо хьахӀоттина боху, со хьахӀоттийр ву. Витлахьар убийца плохого настроения бохуш ву. Окхара провокатор ву хьуна, Муслим. Вийта ца вуьйчу, тергал ца веш, дац. Юха ин цхьа шариат дий, цхьа Закаевий, цхьа кӀурбийца волуш, тема отводить еш. ХӀара ша вуй вийца хууш вац цунах хетаре. Аслан, ЖовхӀар Татинекъий вара, Татинекъий жуьгтий бу боху бакъ дуй, дац дера маршо, дера дац и. ЖовхӀари гергара нах бойзан суна, дукхо ца дийцча а дац. Вац, вац, цхьа а жуьгти вац, жуьгти ву бохуш, кхуллуш цӀе яра, вац, цӀена нохчий ву. Сайна ца хуу дела хаьттинера ас, боху соьга. Тагир, муха ду хаьий хьуна? Вай 91 годехь, 91-чу шарахь Советский Союз юкъера арадевлира вай, арадевлира вай. Вай 92-чу шарахь, вай Конституция, 92 годехь, 31 марта Конституция принять йира вай. ТӀелецира вай Конституция. И тӀе ма лаьцнехь, Россино шен Конституция тӀелаьцна яцара. 92 годехь вай Конституция тӀелоцуш, церан Конституция яа яцара, российский государство цу хенахь яа яцара. Хетий шу? ТӀаккха 93 годехь, цхьа шо, ах шо даьллачул тӀаьхьа, декабрехь, гӀаскхаша шайн Конституция тӀелецира. Шайн Конституция цара тӀелаьцча, цу чохь шайн территорияш охьаягаръеш, субъекты Российской Федерации аьлла, цу юкъе Чеченская Республика аьлла яздинера цара. Цхьа а бахьана доцуш. Историяхь цхьа случай ю, иштта шен Конституция тӀе хатта ца хоттуш. Вайга цхьа а хаьттина дац, вай цхьа а выборашкахь ца хилла, президент России хоржуш, президент, парламент России хоржуш. Цхьанна выборашкахь, цхьанна политической жизни России вай участвовать деш доцушехь цу шина шарахь, гӀаскхаша шайн Конституция чу яздира вай. ТӀаккха цара вай цу чу яздича, цхьа случай ю историяхь, Саддам Хусейнс Кувейт, иштта Кувейтига хатта ца хоттуш шена юкъа яздина. Цунах хӀун хилар вайна хаьа. Иштта тӀеяздира цара, 93 годехь, декабрехь. 94 годехь Дудаевс ка тоьхна вайн цу хенахь Нохчийн республика Ичкери, Нохчийн пачхьалкх, Нохчийн республика Нохчийчоь яра вай. Название Конституции тӀехь иштта яздина ю иза. ТӀаккха юха в срочном порядке цу юкъе гӀаскхаша шайн Конституци тӀе яздинарг яц вайнаг аьлла, вай я Чеченская Республика Ичкерия аьлла, и Ичкерия дош тӀе а тоьхна утвердить дира. И вай исконно вай нохчийн дош ду, иза редкий дош долу дела, лелош дош доцу дела, эццахь дарий, кхузахь дарий ца багӀийта, дина хиг хир ду кхин. Ша дерг чӀогӀа дика дина ду шуна Дудаевс динарг, цуьнан гондахь хилла Дудаеван. Военный вара, цунна и политический, юридический дуккха а моменташ дика хууш а хилла хир дац, ну, чӀогӀа грамотный саг вара, бакъдерг дича, генерал вара, генеральский академи яьккхина вара. Цундела иштта юкъадеана ду и дош. Цундела вай и лардан дезаш ду и дош. Кхетий шу, и вай пачхьалкхан маьӀна ду иза. И вай лардан дезаш ду. ДӀаяккха гӀерташ верг иза гӀу болх беш ву шуна. Так, шариатан дуьхьал ду, так, хӀорш чу баьккхина шариатчикаш. Асан, ты же говорил, что ты нийслуьйш ву, с многим согласен. ТӀаккха садаӀа хьажа, хьо хӀинца соьга цхьа предъяв еш, цхьа хӀума дуьйцуш ву кхо шаркъан тӀе а хӀоьттина, гӀарчӀ аьлла лелаш кӀант ву кхо, вуй, хьан чу а вала иштта, хьо вуй хоуьйтуш соьга, вистхила со, хьо санна нохчи ву со. Хьо санна риска а йолуш ву со, хьан санна цӀахь гергара нах болуш а ву со. Хьан чу а валий, дийций иштта, анонимно чу а довлий, со хӀунда ахьа и эларий, антитеррор важа эларий бохуш суна, доцу наха дуьйцург суна тӀе а ца кхуллуш. Шаьш иштта нормально нах далахь, шаьш дуьйцу, шаьш агенташ яцахь, шаьш троллаш яцахь, шаьш нохчийн кӀентий шаьш далахь. ХӀара прямой эфир ю-кх вайшинна йоьдуш, хьан чу вала, ас вистхуьлуьйту хьо. Ас хьоьга ахьа мел аьллачунна, сайна хуучунна а жоп ло хьуна. Сайга даллучунна а жоп ло хьуна. ТӀаккха массарна а, гучарна а, ладугӀучарна а шайн вывод йийр ю вайшинна, харц мила ву, харц мила вац. Асан, если ты стал лидером этого движения, что для тебя самое главное? Какого лидера? Я не стал лидером никакого движения. Джохарс эларх, придёт день, когда все чеченцы из других стран вернутся домой. Уьш Галанчожский районера тайпана ялхарой бу, фантомы, ялхарой тайпа дицделла Ӏаш, цӀен название йицъелла Ӏаш вара со. Бу Галанчожчуьра бу, цу районера бу, ялхарой тайпана бу, хьуна дера реза а хуьлу. Бу дера, Дудаев законно волу. Бу бийца бух болуш нохчи вара, ну, и даже и ца хилча а дац, причём здесь это, тахана, и цӀенна хьавеана жуьгти и хилча а тахана. ДӀа а хӀоттийна пачхьалкх, вайна и уьйш йойна, и пачхьалкх, кхетий шу? Вай Советский Союзе Ӏаш, царский Россияхь вай долуш хенахь, Советский Россияхь вай долуш хенахь, вай цхьа а бакъо ца хилла. Кхетий шу? Абсолютно цхьа бакъо, цхьа право йолуш хилла дац вай. И государство бохург, и пачхьалкх вай бохург, иза вайна бакъонаш ю уьш вай. Вай берийн берашна бакъонаш ю уьш. Не просто вай мотт ларйийр бу, вай гӀиллакх ларйийр ду, вай дин ларйийр ду, вай Ӏадаташ ларйийр ду. И не просто это даже. Цига ма материальная выгода ю цу хӀуманна. Материальная. Не кучку, банду, которую кормит Россия в лице Кадырова, ФСБ, ГРУ, цара кормить беш ма бу уьш, вайна тӀехь Ӏуналла деш, вайна тӀехь контроль цара латтийра. Царна луш ду. Вай чуьра нефти, гази, вай налогаши, вай шадолу хӀума дӀа а уьйш дац. Вай нах тӀам тӀе дӀа а буьгуш, вай нах балаболуьйтуш тӀамехь, что вай использовать деш ду вай. Вайна хуьлуш цхьа пайда болуш, ради величия России, ради величия ФСБ. Иштта лелаш ду. Цига массо а агӀо гӀуллакх ду, иштта и гӀуллакх дика дацахьара, и пайдехь и дацахьара, цхьаммо шена пачхьалкх юьллур яцара. Оха дуьнен чохь уггар чӀогӀа пачхьалкхаша шайн и пачхьалкх ларъеш леш бу. Армеш ю церан, герш ду церан, спецслужбаш ю церан, ахчанаш ду церан, ша долу хӀума цу тӀе дохуьйтуш, и шайн пачхьалкхана хӀума ца хилийта, шайгара цхьа метр латта хьа ца даккхийта. Иштта ларъеш хьабохуш бу. Иштта выгодно хӀума ду иза. И ду вай ойла ян езаш ерг. Дудаев жуьгти варий, там, Дудаев къаркъа молуш варий, я хӀара варий, и дац иза. Дудаев кхин хила йиш йоцуш цӀена нохчи ву вай. Нохчалла вай дийца буьйла. Ну, нохчи воцург ван йиш ю шуна вай президент. Вай нохчий чуьра суьйли ван йиш ю шуна. ГӀазкхи, даже гӀазкхи, не хӀинца, хӀинца-м пока реально хир ду аьлла ца хета суна иза. 20 шо даьлча, 30 шо даьлча, 40 шо даьлча, нохчий пачхьалкх патриот волуш волу, вай гражданин вуй, вай мотт а хууш, вай Нохчийчохь вина а волуш волу гӀазкхи вуй, иза президент ваьлча, вай цецдовла дийш дац. Цундела кхаьрга чу кхуьссу и хӀумаш, и язъеш берш Дудаев жуьгти вуй, ша хир вац, нохчи, хӀунда аьлча, ну, ши дош аьлча, нохчичунна хаа йиш ю Дудаев нохчи вар я вацар. Муьлхха а нохчи, цӀена нохчи вуй, цо пробить ван, 2 минуты ца уьйш. Дудаев, со, муьлхха а вай публичный волу саг. Цуьнан тайпа мила ву, и цӀера мичара ву, цо хӀун лелийна, и хьенан мила ву, это быстро пробивается. Цундела и дац важнанаг. Важнанаг вай нохчий пачхьалкх вай хила езар ду, и вайн оьшар необходимо хилар. Массарна а хуьлу тагир Дела реза, массарна а хуьлу. Жовхар су элар, хаац, пока цӀера дӀабоьлху бу. Дера бу, Байсангур, дера бу, вай геноцид еш ма ю вайна. Ассаламу алейкум. Есть вопрос тебе, Аслан. Антитеррор Чири, ты его знаешь? Ва алейкум ассалам. Суна вайш ву, суна цкъа гина ву иза, телефон чу волу. Гина ву суна. Сан цхьа а хӀинца кхин связь яц шуна цуьнца, если цунна хетта. ХӀунда хоьттура вай нах? ХӀун бахьана ду ахь хоьтту? И сан проект яц шуна, и со а вац шуна, суна наха хабарш дуьйцу шуна, шен лаамехь лелаш, маьрша саг ву иза. ЦӀечой вара, цӀера ялхарвайр вара, Джохар ЦӀечойр вара, цӀера ялхарвайр вара. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум ассалам. Австрия, Франция цуьнан гергалнаш бу, бежеш бусалба хилча, суна хетарехь разница яц. Здесь люди спрашивают, так. Мегар ду юзер ца буьйцу ас. Аса ма как пример боху хьоьга. Иштта хьуна хьайна хетарг, иштта. Цхьа а вай пока хӀоттеш вац, вай просто иштта как пример бохуш ду. Иза дика дац шуна, дилаш, диталаш, и национальный вопрос. Муьлха импери югӀина шуна национальный вопрос ю, империяш разрушать дина шуна национальный вопрос. Цундела вай и айда йиш йолуш вопрос дац шуна. Массеран бакъонаш ю шуна, суьйлаший ю шуна, жуьгташий ю шуна. Цхьатерра бакъонаш ю шуна. Кхуза Европе Ӏаш хенахь, вайга харц ву йийцаш хенахь, мел новкъа догӀу вайн, догӀий? Цундела нахе ма йийца, шайга йийцийла ца лаахь. Джохар санна болу кӀентий балар вайна юкъахь. Болуш бу, Дала мукъ лахь, хир а бу. Говорили, что он твой родной брат. Вац, родной брат вац иза. Ца дуьйцуш хӀума дац, Закаевара бу, Закаев го бу и дезинформаци яржеш, и со ву, и антитеррор вуьйцуш вацара боху, сан накъосто бохучу хенахь, со вара боху вуьйцуш. Цо дийцинарг вообще, цуьнца къийсавелла со, и ма дийца бохуш, антитеррорист. Со вара боху и дуьйцуш. Валла, ца, суна ма дийр ду. Болх беш бу кхо, шу дийр ду кхара. Шайн болх бекх. Ну, цхьа хӀума ду, кхара шайна ма тов дуьйцур ду, собаки лают, свиньи хрюкают, а караван идёт, де он. Ассаламу алейкум, Аслан. Как ты думаешь, сколько ещё будет эта война в Украине? Ва алейкум ассалам. И суна ца бакъдерг дийцича, мел хир бу. Окху шарахь дӀабер бу аьлла сатуьйсу ас. Кхин суна ца хаьа. Селхана вара, селхана эфирехь вара и Аслан, пайхамарийн хьашт доцург дуьйцуш вара иза. Вара вайнах, вара дийцанца вай, и иша ма дийца аьлла, цуьнга шега а аьлла ас, связи ваьлла иштта делахь, Ӏа тӀаӀаро аьлча, иза уже шеца волна тӀехь дӀавуьйцуш ву иза, иза дӀадуьйцург ладугӀуш вац я кхеташ вац. ТӀаккха дӀа а дуьтан-кх ас иза. Вуьйш вара суна, тӀаккха вроде бы и хӀумаш цуьнгахь дан а дацара, цкъа а цо уьш дийцан а дацара, цхьа мозо, цхьа юту мозо къовзийначу санна волам елла иза ца суна. Цхьа бахьана хир ду-кх иза. Алла реза, масса хила вайна, Алла реза. Закаев на спецслужбе работает, говорят многие, которые его знают. Честный капитан. Честный капитан. Суна ца хаьа Закаев хьанна тӀе болх беш ву. Нохчийн къоман тӀе болх беш воций ма хаьа суна. Хьанна тӀе болх беш ву. Иза шена хуур ду цунна. Ассаламу алейкум. Вы сегодня уже, наверное, слышали про высказывание Симоняна. А что за высказывание? Так. Аса Украине вахча мотт-м товар бац суна. Хьан товар бу хьуна мотт? Делахь цига гӀаьскхи агентура дукха ю боху хьуна хьайна, мотт товар баций, гӀаьскхашна хуур доций аьлла хьо цига вуьйцуш валахь. Цу тӀехь бакъдерг дийцича гӀалат доккхур ду хьуна, хӀунда аьлча Украинехь хӀинца дуккха агентура ю хьуна гӀаьскхи, церан юкъахь. Так. Джовхарс элира: «Эта война каждому маску снимет». Бакъ ду кхин, Ваид. Так. Давайте окху чохь юьйш вай комментариеш, вежарий, йижарий. Ичкерия или чеченская страна? Объясните, пожалуйста, в чём разница? Спасибо. Я только что ли, Анна, объяснил. Аслан, Рамзанс аьлларг муха прокомментировать дийр ара, Аслан? Видел у него видео про Ичкерию, про независимость, къамел деш вара-кх аса. Ас дан ма дира хӀинца селхана гӀаьскхи сомар дийнахь дара иза гӀаьскхи маттахь, Адам, прокомментировать. Цо бохург хӀун дара, шаьш Ичкери хӀинца йийца шу дуьйлалуш хилча, хьалха гӀо хӀунда ца дира бара ас? Платон мне друг, но истина дороже олуш цхьа хӀума ду-кх. Тахана и польский и премьер-министр, тахана суна друг ву-кх иза. Сан Ичкери хьахийна цо вай, Ичкери хьахийна цо вай, хьахьеш йоцуш лаьттана йолу. Но суна цхьа хӀума хаьа. Вай мел чӀогӀа тӀаьхьадолу кхаьнна леларха, шайна гӀуллакх хуьлуш дац и, вай сийна цӀе а летта, вай догуш хилча, гӀом дина вайна бакъдерг дийцича, ша верг вен а ца вийтина цара. Но кхидӀа ког баьккхина, шайна цхьа зе, алсам зе хуьлуш хӀума дийр долуш бац. Цхьа а вац кху дуьнен чохь. Оцу дуьнен чохь вай нохчий вовшен доцург вай сагга а вац шуна. Валлахи, вац-кх, цхьа да а вац шуна вай. Да гӀаьскхи мостагӀий бу вай. ГӀаьскхи мостагӀий бу, всегда хир а бу. Ну, цхьа 50 шо даьлча, 100 шо даьлча, нормально контрибуцию хьа а луш, хийца а делла, къам хилахь, дружить дийр ду вай цаьрца. Ца дича а дойр дац, вай соседаш ду, уьш луна тӀе дӀагӀур, бутт тӀе хьал, Марсе тӀе дӀагӀур бац, вай а цу Кавказехь хир ду, тӀаккха вай чохь а бу гӀаьскхи. Цундела иштта хӀума ду, Кадыров Рамзанас аьлларг, аша тхуна гӀо хӀунда ца дира бахара-кх цо. ГӀо хӀунда ца дира? Ну, цхьа хӀума ду, Кадыров, ну, цо нийса бахара оцу тӀехь. Цхьа хӀума ду, аса и олуш далахь, нийса хир дара, цо олуш хилча, цуй, цуьнан дасий, и санна болу нахий, и вай пачхьалкх йоя, цаьрца санна къахьегна нах хир а буй теша аьлла. Иштта къахьегна нах бу уьш. ТӀаккха цо претензия шен премьер-министр Польшин меттиг бац цигахь. Так, да, вайна ца дира гӀо. Джавелинаш елари вайна, стингерш елари вайна, вай леопардаш ца юьйцу вай, F-16 кеманаш ца дуьйцу вай, кхин а ца дуьйцу вай. Просто стингерш юй, вертолётий, кемий чу даийта. Кхин хӀумма а ца бахара вай, стингерш елла юй? Яц. Джавелинаш елари вайна царна тоха? Ца елара. Ца елара. Просто дӀатухуш йолу джавелин ца елара, дӀа а тоьхна дӀакхуссуш йолу джавелин юй, и джавелин ца елара. Вай часть России ду бехара. ХӀинца бохуш лаьтташ а ду. Да, политически это выгодно, там, им это выгодно, и всё. Цундела вай дерг ду кхара. Ца дина-кх вайн Западо гӀо. Да, кхузахь тӀелаьцна вай. Ну, полностью. Дан дийшачул, шайга дан лучул ца дина-кх. Дан лучул дан йиш ма яра, вай цхьаьнниг дӀа а дуьйла, вайн хьалхара тӀом бен ма ца баьхьара. Иштта хьал ду. Цундела ма йийца бахара-кх цо, хӀинца Ӏад дитта шаьш, хӀинца ша дика дӀа а тарвеллийра, ша чӀогӀа дика Ӏаш а вара хӀинца. Тхо дийца а ца дуьйцуш, Ӏад дитахьара бахара-кх цо ша. Но цхьа хӀума ду. Цунна лаахь, цунна ца лаахь, иза тюрьма гӀур волуш саг ву. Ша долу цо мел лачкъийна долу хӀума хьа а доккхуш, вай къоман бюджет чу охьадуьллуш, вай пачхьалкхан бюджет чу охьадуьллуш. Россия Кавказера дӀагӀур йолуш ю. Цунна лаахь, цунна ца лаахь, Россияна лаахь, Россияна ца лаахь, дӀаяха езар ю Россия. Иза однозначно хир долуш хӀума ду. Маца хир ду иза, как кроваво хир ду иза, это уже другой вопрос. Вай хьекъал кхачахь, вай хӀун позици, муха хьалоцур ю, керла хӀара дуьне хийцалуш ду. ХӀара дуьне хийцалуш, оха дуьненна юкъара керла хин йолу порядок. ХӀинца таханлерчу дийне вай довлалца цхьа порядок яра. Второй, шолгӀа дуьненна юкъара тӀом 45-й годехь дӀабаьлча, цу хенахь дуьйна да, вай цхьа дуьнен чохь цхьа порядок яра лаьтташ. Цу порядка юкъехь ЙоьгӀа кхин порядок, юхуш ю кхин порядок, хӀинца кхин порядок хӀуттуш ю. ТӀаккха цу порядка, но керла дӀахӀуттун йолу порядка юкъехь вай хӀун меттиг лоцур ю, и ду-кх вайн главныйниг. Вай барт а хилахь, вай хьекъал кхачахь, вай нийса шадерг дахь, вай дика позици лоцур ю. Ца лоций, юха иштта дӀа а, схьа а декъа а делла, туркхошца цхьаъ ший, гӀаскхашца вуьш ший, кхечаьрца вуьш ший, иштта цхьа декъа а делла, Саудовский Арави, Афганистанний, бохуш цхьа хӀума хир ду-кх кхунах, вай хьекъал ца кхачахь. Посмотрим. Ва алейкум ассалам, Казахстан. Националистическая партия хоттур ю. Как они нам... Так, ладно, кху чохь юьйшу. ХӀун бахьана ду нохчичун иза дагадӀа даккха? Со ца кхийта. Уже ас дӀалуьстучунара. Ша вега марш вора, керла чу веанарг ша вега марш вора. Шу ас окху YouTube чохь дӀалуьстучун дукха яздинарш комментареш, вежарий, йижарий. Асан ца кхеташ верг Ӏадвитан ледина дайн. Де, витана ву. Ву Гимме Зелот, ву ведомо ву, ша ву дуьйцу хууш вац. Да, нохчино, совершенно верно. Свиньи хрюкают, а волчья стая идёт. Салам, маршалла ду массаьрга. Слушать могу, но коммуницировать не получится, так как на работе. А здесь телефон нельзя открыто пользоваться. Пришлось в комнате спрятаться. Коротко всё будет. Дала мукъ лахь, Асланбек, Делера салам, марша войла, марша войла. Меня удивил ответ, то он на Низаме 2000, то он на Конституции 92. Странный человек, вукху доцца аьлча. Да, Хьамзат, странный хилла ву всегда дуй. Дела аса хӀун дийр ду тӀаккха, хьалха вала вац вай цхьаъ. Ну, одно знаю, онгӀой мел бу вай махка маьрша бер бу Дала мукъ лахь, Ичкери дӀахӀуттур ю Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Адам, Дала мукъ лахь. В детстве дедушка говорил: «Совет Ӏедал догӀур ду, Кавказ маьрша йийр ю» и много чего ещё. Юха ю Дала мукъ лахь. Аса и Россия юха ца юха, вай хӀума лоцур яц, уьш вай гира буьсуш бац. Да, Байсангур. Цундела вай пачхьалкх йолуш ю хьовсийша, хӀинца муха хуьлу хӀинца, например, вай пачхьалкхан, муха эр дара, цхьа суддан кечлуш ду-кх вай, суддан дуй, тӀаккха папка бу-кх вай, кейс ю-кх вай, дело ду-кх вай, Ӏуьллуш. Иза кийча ду. Цхьа хӀума цигахь оьшуш дац. Просто избытки, доказательстваш. Шадолу, в том числе вайн йина йолу геноцид юй, иза чӀогӀа важное дополнение ко всему, хӀунда аьлча иза вай доказать ма диннехь, бехкенаш вай жоьпе озабан ма болабеллехь, и вай пачхьалкхана дӀатуьллуш тхов бу иза. И этот кейс, это дело у нас готово. Ну, цхьа хӀума ду, гӀаьскхий вай дуьтур долуш дац. Тахана кейс йолуш Ӏаш ма дуй вай, тахана вай президенташ байъина цара, вай депутаташ байъина цара, вай мирное население йийна цара, адамаш дийна цара. Цундела вай хьал имарат еш дуй, там, горский республика еш дуй, цхьа хӀун а динарг еш дуй бохуш, уьш ца дуьйцуш. Вайна йина йолу геноцид йийца еза. Вай связаш дӀатийса еза. Кхузахь Европехь, арахь болу, кхузахь болу наха массара шайн мазанаш буй, связаш массаьрца зӀенаш дӀатийса еза вай, массанхьа. И вайна йина йолу геноцид, это суд. Вайна геноцид йинарг корта ФСБ бу шуна, КГБ. Хьалха НКВД яра иза, цул тӀаьхьа КГБ яра иза, юха ФСБ, ФСК, ФСБ яра иза. Всегда вайна тӀехь и ницкъ бина хьайоьъна организаци ю. И организаци дӀаяьллачул тӀаьхьа, царна суд йинчул тӀаьхьа, террористический организаци, преступный организаци, иза вай, цунна вай кхел йинчул тӀаьхьа, вай Ӏаддуьтур ду цара. До этого вай Ӏаддуьтур дац шуна. Церан агентура юй вайна юкъахь еш. ХӀинца-м переобуваться деш бу уьш, хӀунда аьлча Американа уже дуьне хийца а делла, ситуация хийцаелла, хӀинца исламский терроризм шуна редко бен хезар яц шуна. Наггахь гӀазкхаша дӀа чухоккхуш использовать бийр бу. Уьш кхин шуна хезар бац шуна. Уьш уже всё, это уже потом юха тӀаьхьа юха меттах даккха мега и хӀума, пока хӀинца уже другие щас задачи, да, хӀинца шуна магар корона дӀадаьлла, исламский терроризм дӀаелла, шадерг дӀадаьлла хӀинца, потому что Россия, Украина царна болу занятый ю, цуьнан пока йиш яц, и шадерг кегадан, леладан. Вай Россия йоя вай лууш далахь, и ца хилча вай пачхьалкх ялуш яц шуна, нийса боху цу тӀехь, Байсангур. Вай, Абдурахман Автурхановс элира-кх шен оцу книги тӀехь, билггал дага ца догӀу суна точно муха дара иза, но дословно муха дара иза. Но цу тӀехь цо боху, и учреждение олура цо цунах, и КГБ. И субстанция дӀаяккха, цул тӀаьхьа как колосс на глиняных ногах. Вообще, юха дӀаер ю шуна Россия бара. Цу КГБ-ну, цу ФСБ-ну латташ ю и Россия. Цундела вай враг не вай хаьржина. Вай-м цхьа а враг ца хаьржина. Цара вай хаьржина. Вайна лаахь а ца лаахь а, юха шаьш дӀа а лоучуш, оцу военныйчарна тӀехьа лоучуш, Кадыровна тӀехьа лоучуш, кхечарна тӀехьа лоучуш, иштта дӀа а лоучуш, цу ФСБ-ну дайъина ду вай. Главный враг чеченцев и человечества — это террористическая банда ФСБ. И вай дӀайоккхий, цунна кхел ялой вай, цунна тӀе кхойкхий вай, тӀаккха вай маьрша дойр ду. А кейс государство йолуш ю, кхин хила йиш йоцуш, идеально, шадерг хила ма-деззара, юридически грамотно охьадиллина, вай шадолу хӀума долуш ду. Кхийтий шу? Вот и ю. Цундела, да, фашистский Россия йоя, террористический банда ФСБ йоя еза. Собар делаш. Бех ма биллаш. Кадыров ву суьйре биснарш бийца беза. Кадыров суьйре ву моьттуш вац, суьйре казакаша ву моьтту. Казакаша вара иза. Так. Много внедрённых кротов в чеченском обществе, чтобы не было единого мнения в создании, дальнейшем развитии ЧРИ. Бу, Мансур, но чем труднее, тем интереснее. Ну, вай кхета ма дезий цу хӀуманах, хьовсийша, хала хӀума ма дац кхузахь. Вай шадерг долуш ду, вай тахана, вай пачхьалкх йоьллачара, йиллинчара охьабиллина вай некъ бу. Цхьа а хала хӀума дац кхуза разобраться дан. Да, юкъабоккхуьйтуш псевдопатриоташ бу, псевдоджихадисташ бу, псевдоисламисташ бу. Это есть, и болх беш бу цара. Ну, вайна ма хаьа, не просто и бахьана хӀун ду хаьий шуна, вай сторонний наблюдательш хилар. Вай цӀахь гергара нах цара хьийзабо, цундела вай дист ца хуьлуш Ӏа. ТӀаккха вай иштта мел Ӏа, Оцу наха а бу вай, на нашем поле вай хозяеваш хила дезача, вай вайна хьалхара хӀумаш дуьйцу. И всё. А так, цхьа а проблема яц, кхунах разобраться дай кхетий. Ша дерг а простой ду шуна кхузахь. Конституци йолуш ю, тӀом бина ша дерг а вайна хууш ду, ша берш а белла, цхьаъ дегӀа ца ваьлла, цхьаммо гӀазкхашца куьг ца таӀдина, дегӀа а ваьлла, тхо шуьца гӀазкхаш ду аьлла. Всё, цхьа идеально всё сделали. Оццул хала положение, оццул хала хьолахь дац, идеально всё у нас прошло. ТӀаккха о чём говорить, да? Цундела вай карахь ду шуна ша дерг а. Всё в наших руках. Кратиш гучуяха еза, бакъдерг дийцича гучуяха еза, лело еза. Но вай пока вай дӀалойчу мел а, цунах вай уьш гучуялур яц. Цхьа низам хила деза, цхьа кхетам хила беза, къамел дац цу тӀехь, цхьа выразитель воли хила еза. Аса, именно ты очень часто цитировал Автурханова про Единый Кавказ, а теперь тебя комментирую, как будто ты против этого, когда ты именно первый говорил об этом, но только при свободной Чарии. Да, леди, хьажа, да, дуьйцу кхара хӀинца, дуьйцу, хӀинца селхана цхьа накъост вара-кх, ссылка кхоьссара-кх суна, цхьа накъост вара-кх. И дийцина ца волуш, ас ла ца дуьйгӀара цуьнга до конца, цуьнан и хабар дац, дукха хала долуш, цо дуьйцуш долу хӀуманна просто со собар ца тоьара, цо дуьйцуш долу хӀума дац. Цхьа цкъа жизни хӀума достичь ца дина волу саг вуй иштта, вахен цхьа коч дуьйцуш ду, коч и долуш, и чекх ца даккхийлахь соьга. ТӀаккха со там объединение за Кавказ вац иза важий, ну, как обычно, хьалха биттара цо суна аьшпаш дац, харцо кхоьллара цо суна тӀе дац, иза ас Дала мукъалахь хоттар ду цуьнга иза, хан-зама тӀе ма кхаьчнехь. Магомед Гадаев дӀавалар дац, что ас иштта и элар я вукху газеташ тӀехь массанхьа интервьюш еллийра, ас и аьллийра аьлла. Суна иштта хӀума дийцара цара. Цу хенахь иштта момент яра иза дац. И Гадаев дӀавеллаш, цунна и кеча яздинарш, и ша долу хӀумаша, цунна тӀехь болх бинаша, цунна юххера, цуьнан накъош, цунна гӀо ца дара, и дӀалуш хенахь, и ша дерг а вай гина ма дуй, вайна хууш ду и ша дерг а. Иза цу тӀера дӀайоккхуш и фокус суна тӀе теттара цара, иштта деш ду цара иза. Цундела шу оцу хӀуманна сема хила деза, шуна кийча хила деза, шуна цара суна иза дийцина кхолларна. Со объединение Кавказа против вац. Дудаев санна объединение Кавказа со против вац. Со Горский республикаш кхуллуший, Имарат Кавказ кхуллуший, оцунна реза вац со. Там религиозный хуьлийла иза, я турецкий подданство хуьлийла, российско-турецкий хуьлийла иза, со цунна реза вац со. Со маьрша кавказский къаьмнаш дуй, уьш бакъо ховшар, ориентировано на самих себя, на развитие самих себя, на интеграцию с цивилизованным миром. Иштта ю сан видение. Иштта яра Дудаевн видение. Сан Дудаевн видение ю. Всё, кхин цхьа хӀума дац. А так дуьйцу дера. Дуьйцур ду. Дийцарх цара. Аса Масхадовс элира, оцу мостагӀийн таро ю вайна юкъехь нах эца, вайна юкъехь питана дан, диснарг дан. Да, бакъ ду и. Бакъ ду. Так, Саят, Дала сагӀа йойла. Селхана Сомар суна оцу PayPal тӀе ахча даийтинарг вуй, цуьнга баркалла аьлла лаьа суна. Дала сагӀа дойла хьан ахча. Массара а шаьш луш-м Дала сагӀа дойла шу. Ца делча хӀума дац шуна цхьа. Уьш хьал дац вай хӀинца банковский счёт хьа ма йиллинехь, вай организаци хир ю тӀаккха вай цу организаци тӀехь шайн лаахь дийр ду вай, вай правозащитная организация, Human Rights Center Ичкерия ду. ТӀаккха болх бийр бу вай дальше. Так, хьовсур. Аса НАТО и США дала согласие на использование своего флага тобой. Своего флага тобой. Аль-Батар. Да? Батар, да. Молчание, знак согласия. Асан, скажите, ждёт ли Кадырова Гаага? Конечно, Ирина, обязательно. Аса маршо новкъахь арабовлла доьналла долу Къилбаседа Кавказера къаьмнаш хӀунда дуьйцу Закаевс, вай бина болу тӀом хьегна къа, кхоалгӀа да къам охьадиллина Ӏаш долу вай муха нисбийр бу вай лулара нах? Чуьра, ахь мел боху нийса ду-кх. Только са дан хӀума дац цо, Закаев вац. Дуьйцу-кх цо иштта. Охьахиъна вай дуьйцийта дела. Ара а довла, эсаг, хӀе, дӀасаца, ахь йийца, йийца аьлла. Анонимный комментарий яздар хӀума ма ца хуьлу. Ара а довла, дӀаала деза, хьо ван мила ву вообще, ахь баха хӀун боху. ХӀинца ван ма вац и Ичкери, хьалха вара-кх и Ичкери представлять деш. Со ӀегӀа а велла, кхечунна ас хӀинца бехк ца буьллу ӀегӀа веллачунна. Со ӀегӀа а велла ма лелли. ХӀинца иза русско-турецкий проекта Горский республикан представитель ву-кх иза хӀинца, церан президент ву и, церан премьер-министр ву и, Чермоев ву-кх иза. Мила ву и, Тапа Чермоев вара, и ву-кх иза, всё. Дуьйцу-кх цо иза, вай дуьйцийта дела. Вай дуьйцийта дела. Нийса ца кхета вай, со Горский республика яц, пример яра иза. Село дика яц. Нийса Горский республика яц. ХӀа, цунах хӀокху хир дац. Вайна дукха дика хаьа, дукха. Интернет всё помнит, маршо, муха нийса ца кхета. Горский республика ю, 10 пачхьалкхо признать дина ю бохуш къамел деш хилча, хӀинца уже отыграть не получится, дац? Ичкери деза йихкхуьйш лелаш ца хуьлу, Ичкери ларъян араваьлларг. Цунах хӀокху хир дац. Я также против всяких Туран и Марат и горских ништяков. Пишите латиницей, я не понимаю. Мегар ду. Ассаламу алейкум, Аллах бакъо толайойла. Ва алейкум ассалам, шайка маш вой. Этих кротов целенаправленно взращивали для внедрения в среду сплочённых чеченцев сами русские. Не один десяток лет работали ихние институты над разобщением чеченцев со времён Ермолова. Да, Амзат, именно так. Аса Шмаков вешин хан маца тухуш ю. Суна ца хаьа барг, цунна маца туху хан. Хан тоьхна дера вай дакъаза ваьлла саг ву-кх иза. ГӀаскхашна вохка а велла, гӀаскхашна хьалхара нохчашна, тысячами нохчий прослушивать беш, царна зе а деш, иза сдавать беш лелла саг ву, лелаш саг, дакъаза ваьлла вац иза, Делан дашца аьлла. Къа дац цуьнан. Цхьа дакъаза ваьлла цхьа саг ву-кх и. Хан тоьхна ю-кх цунна. Маршо ац суьйлаш хӀунда ца дина, моьтту суна хьайна динехь цхьаъ тапча хьаэций и етта царна. ХӀун дуьйцу теша? Я вышел и матерился в то время, я был стукач в этом селе, щас 11 в одном улице. Т. Закай типа поднял брошенный флаг Ичкерии. Теперь что с ним делает? Леди, на самом деле и флаг хьалаайъяра, дац, и флаг хьалаайъяра, тоже там не всё так однозначно, дац. Вана гӀел вала ца ло. Мила ву иза гӀеллуш? Уьсийла бити муьжги вайн дин хӀунда ца дуьйцу аш? Совершенно верно, вайнах, маш вой. Суьйли ца буьйцуш, кхин беш ца буьйцуш. ФСБ йийцийша дукха дагӀаш. Делаш, ФСБ, цара деш дерг, муьжги, гӀаскхи, цара вайн деш дерг, и дийцийша? И дийца, и бекхи вай мостагӀий бац шуна. ГӀаскхашна, муьжгашна тӀе болх беш ву иза, всё, и ву тӀаккха враг. А остальное, галваьлла хила мега, шен видение хила мега, и видение йолуш нах вай хир бу шуна. Вай царна дов ма хир дац шуна. Уьш Ӏедале баккха а мега шуна. Уьш депутаташ большинство хила а мега шуна. Вайна ца хеташ йолу видение йолуш нах. Это демократия, это право большинства. Они голосуют, да, къомо цара нийса хӀума донести дан. Единственное, цхьа хӀума ду, муьжгашца, гӀаскхашца связано хила ца веза иза. ФСБ связано хила ца веза. Всё. Суьйли хила, имарат йийца, шен луъург а дийца, конституци Ӏаддаийтина. Государство юй, и Ӏаддаийтина. Но нагахь санна цо олу-кх, со хӀинца имарат я вал, я там халифат юкъе ван гӀерта со. Всё, со халифат юкъе вуьйта боху цо. Со халифат еш ву. И дин омо поддержать до иза. Это есть демократия, друзья. Наша задача объяснить лучше, чем они это делают. И всё. И ма ю и демократия. Аслан, Анина ву йо. И хӀун боху ду, стар? Анина боху. Ваша, ассаламу алайкум. Хьо мичара ву, ваша? Ва алайкум ассалам. Со Котар-Юьртара ву-кх. Вот, Абарг, нийса боху-кх. Иванец дерг листа деза. Демократия пал бу боху. А хӀун яц пал тӀаккха, хьаалал, М5? Хьаалал, хӀун яц тӀаккха пал демократия? А так. Аса есть и будет, и был Ичкерия, эр ду вай, никто не имеет права убрать дош Ичкерия, дош дуй, дош Аслан, тысячи, тысячи къонахой отдали жизнь. Да, Адам? Ву, ма ву, хьай. Ирина, к сожалению, нет нашего флага, так что да, Аслан, всё верно, не всё однозначно. А теперь он мои глаза вытирает ноги. Да. Асан, дика бара вай вовшийн Ӏиттарш ца еш хилча, амма хьо ма ву Ӏиттарш еш, чера адамо ша хоржар ду шена. Ӏиттарш еш, мичахь ву со Ӏиттарш еш, а? Хьанна еш ву со Ӏиттарш? Хьанна еш ву со? Хьуна Ӏиттарш ю ас? Закай, это так, Абу Хьамза. Хьала, нохчо, хьанна еш ву со Ӏиттарш, хӀун боху теша, Асан, ты неправильно прочитал мой СМС. Не я, а один человек сказал. А, ясно, ясно, Вайт, понял. Я при разговоре заметил, те, кто тайно или явно поддерживали Россию, считают Закаева наиболее приемлемой фигурой, и они сейчас топят за Горскую республику. Да, Мансур, совершенно верно, аса заметить дина. В основном и Российца бокъал дов дерг вуй, России враг верг. Россия шена враг хеташ, цу Россияна иза враг хеташ. Церан цу цӀа вариант яц шуна. Российца. ХӀунда аьлча и Горский республика, я хӀинца кхаьа лелош дерг, из проект ма ю из, цу гӀайна хилларг. Цу гӀайна царский офицерши, кавказской национальности, туркши, туркоши, Османский империя яра цу хенахь. ХӀинца-м националисташ бу уьш, цу хенахь бара уьш националисташ. Но цу хенахь как бы османы, типа они там за шариат, за ислам бохуш дара, хӀинца Эрдогану и хӀума продвигать деш. Этим он подкупает, ну и нах завоёвывает сердца. Иштта, гӀаьскхи мостагӀа хӀинца, например, суна, со ву-кх гӀаьскхи мостагӀа, цара ву боху со шайн мостагӀа тӀаккха. ТӀаккха цара со хаьржича, дов ма дац иза вай къоман, цара вай хаьржина. Вай мостагӀий ду-кх церан. И вайн цхьа вариант яц-кх. Дац, гӀаьскхи цигахь хуьлий, вай цхьа вариант яц. Нохчи нох, хьайн бийца бу бац боху ахь. Сан бийца буха бу хьуна. Хьо бийца бу боц бохуш соьга, дийца дац бохуш хӀинца суна. Аьшпаш буьйцуш ву кхо чу а веана. Ас цуьнга а аьлла, бӀе масийттаза, гӀаьскхи агент ву и Тумсо Абдурахмана хьаваийтина. Аферист а ву и, преступник ву и. Вай нохчийн къоман прослушкехь болх беш, вай тӀемалой сдавать бина саг ву иза. Ахь вац боху иза. Иза-м хьан вас вега кхин къамел дан саг ца хилар. Бакъдерг хилар и саг. Уьш хьан тӀе а баьккхина юха, сан накъосташна тӀе а баьккхина, ас шена гӀазкхи агент ву бохуш лаьтташехь, хьан тӀе а баьккхина, соьца берт баккха гӀиртина нах бу уьш. И ахь вуьйцуш верг вуй? Но наг санна иза-м ваккхий саг ца хила, хьо вуй тӀаккха саг? Хьан чу а вале хьан ала, ас дӀадуьйцу хьоьга. Каждый стримехь просто хӀоранна ас шуна объяснять дан суна кӀордина, просто цо мичахь болх бина и шадерг а. Цундела боху ас хьоьга, хьан олий, давай, хьан ала, хьайн дерг, со хӀара ву хьуна али. Ас доказать до хьуна, и гӀазкхаша хьан ваийтина, гӀазкхашна тӀе болх беш лелла саг вуй, гӀазкхашна хӀинца тӀе болх беш саг вуй. Ас доказать до хьуна. А так, хьо чу а веана, со дуьйцуш вара аьлча, цунах гӀуллакх ма ца хуьлу. Со муха ву иштта лелла, ахь хӀун дуьйцу? Со прослушкехь, со электросвязехь, телефонный службехь прослушка болх бина ву со замначальник а волуш, а? Со независимый спецсубъект волуш, дац, адвокат болх бина ву-кх со. Цхьанна структура юкъа а воцуш, цхьаннина подчинение а воцуш, сайна, сайн клиентан подчинение а хилла-кх со, сайн, айса болх беш волу сайн клиент вуй, любой. Доказательства. Документальные доказательства. Делахь ву хьо-м хаза, кхин хьекъал доцуш, кхин корта боцуш ву. Документальные доказательства яц суна, электросвязехь болх бар, боьдуш тӀом болуш, вай ша волу тӀемало вуьйш верг, телефонца вуьйш вацара. ХӀа. Хьо ву-кх тӀаккха и санна верг, хьуна и мегаш далахь. Я хьо тӀемалошца бала болуш вац, я бала тӀемалоша. Вообще, дӀадовла, дӀадовла, дӀавала, хьо, короче. ДӀавала, дӀавала, кӀордина шо. Уже кӀордина. Дийшара ас, тоьар ду хьо, дукха вийша ас, дӀавала хьо. Хьо уже генаваьлла вуьйцуш ву. Асан жовхӀарс цу хенахь гӀаскхашна дуьхьал вай ницкъ кӀезиг болун дела дийцар, лулахой вайн гӀон арабовлийта. Цо дийцина цхьацца долу хӀуманна дагадогӀуш ву со, амма вай лулахой вайна дуьхьал бовлийра-кх. Ну, ша верг ца велира вайн лулахош, гӀо а дира вайна. ГӀалгӀаш гӀо дира вайна, суьйлаш гӀо дира вайна, карачаевцаш, кабардинцаш, черкешаш, гӀаскхаш даже, жуьгташ, дукхачу наха гӀо дира вайна. Цундела вай, можно сказать, ша верг а боьха хӀума ю, ша верг а гӀу ву, ша верг а иштта ву. Ва ма вац иштта. ТӀемаш ма бина вай кхечу къомара наха вай цхьаъ бохуш, вай махкахь. За Ичкерию. Хьала имарат йолчу хенахь уже шайна дакъа кхочуш бохуш бина хила мега. За Ичкерию ма бина тӀемаш. Тайп-тайпана, украинец, 12, 13 украинец ма веара вай цӀа тӀом бан. Цундела иштта ду. Цундела, вай цхьана агӀо массаьрца а мотт карабан безаш бу. Но цхьа хӀума ду, гӀаскхий мостагӀий бу. ФСБ вай, гӀаскхий аьлча-м цхьа адамаш хуьлура царех, уьш лелабеш верг ФСБ ю. ГӀаскхий-м шайн дош дац. Цхьа маьрша адамаш хуьлура царех. Шайн маьрша нах бац. Но кху дуьнен тӀехь мел долу къам ма вай нохчий, вай конкуренташ ду шуна. ХӀара ша долу кху дуьнен чохь мел долу къам ма конкуренци ю шуна кхеран. Развитие иштта бен хуьлуш а яц цунна. Къовсам хилча дуй. Но и къовсам хуьлуш а, и адам вовшийн де ца дийта, специально дуьнен юкъахь хьал ООН кхоьллан, Европарламент кхоьллан, массо а агӀо берт баккха гӀерташ, вовшен адамо адам де а ца дуьйш, по-человечески, тӀом ца беш, дегӀар дацар тийш бохуш, цу тӀе баккха гӀерташ ду. Вай а цу тӀе гӀерта дийш ду. И бохург дац, вай ша верг доттагӀа хила, вайн ша верг дика брат хир ву, хир вац. Вай ӀийгӀа а дийр ду, вай ле а дийр ду, вай кхуьссар ду, вайца невыгодный контракташ йийр ю, вайна невыгодный контракташ. Для этого юха боху, вай бен дац шуна, нохчий. Каждый шух генерал ву шуна. Вай ваьш бен, вай дай дац шуна, вай къоман дац шуна, вай вовшен бен вежарий дац шуна. Иштта ду кхара дуьне. Не потому, что суна лаьий, суна ца лаьий. Так мир сложен. Так система строится. Нохчо и сан ваша ву иза. Пешка яц и. Хьо ю, пешка а ю хьо, хӀума йоцу хӀума йо, дӀаяккха кху чуьра и нохчо бохуш. Чу ваьм саг ца хилара хьо. Хьай, цунах жоп дала хьо саг вацахь, цо байитан болу нахаца жоп ахь дахьа дезар ду хьуна, нохчо. Хьо саг валахь, хьан чу а воле, хьан ала, хьо вег хьан ала. Дела реза хуьйла хьуна, дӀаваккхий кху чуьра. Провокатор ву хӀара. Кхера и хӀумаш дуьйцуш отвлекать до вай. Демократи мегаш яц шуна. Амир Нохчо, хьан чу вала, Делан дуьхьа, аьтту буй ахь хӀинца кху чу ван? Амир Нохчо, демократи мегаш яц шуна боху, ислам динехь, хӀейнахь боху. Хьан чу а волий просто вистхилийта вай шиъ. Хьан дийца, хьайн бух бала бе, хьайга наха йийцан цхьа тӀуьргаш аьшпаш ца юьйцуш, гӀарчӀ аьлий, цхьа бух бала еш, вай шинна къамел дайта. ВогӀу хьо чу. Почему Европа выдаёт чеченцев? Европа, ну, дӀало. Вай чу яьккхина йолу разный агенташ юй, Абдурахмановари, и санна ерш, и агенташа вай Ӏехадо дела, вай ледо дела, вай Ӏехадойту дела. Кхетий шу? Цундела. Ну, чу вогӀу хир ву хӀара, чу вогӀу хир ву хӀара, чӀогӀа хӀуманах кхеташ волчух тера вара иза. Церан стрим ю тховса нохчийн маттахь, стрим йолуш кху чу хьалагулло ваша. Муьлш бу уьш, хӀун хьенан стрим ю вайнах? ХӀун стрим ю юьйцург? Кхечу ву чохь. Только таких, ну, хьайн бакъонаш хьуна защищать де ца хаьа, дуккха а Лиловчий, Кадыркинари, ясно. Бу уьш кху чу охьахевшина, дуьйцуш Ӏаш бу. Такс, вай вешан пачхьалкх, вай вешан пачхьалкх хир ю, остальные пусть сами строят своё государство. Это Луна, Марс, Сникерс, Республика, Горская Республика. Так, аса молодец, ма дара дуьйцу, так. Ичкерия — это наша страна навеки вечные. Это окончательно. И обсуждению не подлежит, как завещал нам великий Джохар. Батька наш Дудаев, Ичкерия, маты. Салам маршалла ду, махкой. Делера салам маршалла, свободный гражданин. Так, и Если Ахмед откажется от названия нашего государства в пользу Горской Республики, нужно быть тогда верным своему решению до конца, чтоб потом не было: «Я так не говорил, я так не делал, вы не так поняли». Ми уже отказаться ма дина цо уже Горской Республики, или еза аьлла, по Европарламент чу а вахана, нах хьалагулбина, къамел ца дина цо, кхин хӀун дан деза. ХӀинца-м хьийзийр ду цо, как обычно, но это хьийзадеш Ӏаш ву иза. Асан, мы верим тебе, с удовольствием мы слушаем тебя. Я даже пхьуьйра ламаз не сделал, чтобы не опоздать в твой стрим, всё будет Ичкерия. ДӀавала ламаз де, Адам. Суна дийца буьлуш и бехк. Ассаламу алейкум, Со. Что ты думаешь о Руслане Аушеве? Ва алейкум ассалам. Руслан Аушев, президент Ингушетии, патриот, нормальный парень. Иштта хета суна, ца хаьа суна, цхьацца кхин дийцам дуьйцу суна, цхьацца цуьнгара хӀумаш дийлам бохуш. Ну, суна ца хаьа бакъдерг бакъ хила деза. Вай барт боцу дела ло вай дахь, вай атта хета дела ло. Ну, иза дац суна. Есть закон, есть правила. Вай барт буй баций дац цигахь дерг. Нет, не так. Не так, далеко не так. Вай барт балахьарий, вайна хуур дара защищаться дан. Хьовсийша, вай информационный тӀом и уггар важный бу. Вай тӀам тӀехь беш болу тӀамалла а важный информационный тӀом бу. Вай и информационный вообще дӀахецна ю, вообще тергал еш дац вай иза. Вай муьлш бу ца хаьа, вайн цхьа хӀумаш дуьйцуш берш, вайн цхьа къамелаш деш берш, кхин берш, бу цхьацца кӀезгана, кӀезиг информаци доносить деш, массо а агӀор гасить беш. А так, в основном, за нас говорят гӀаьскхи нарративаш, царна болх беш, шай цхьа нах бу шай болх беш. Вай барт а баларе, вай гражданское общество яларе, вай кхетам болуш, цхьана хӀуманна тӀехь вай лаьтташ даларе, тӀаккха вай иштта атта ара кхуьссур дацара. Но цхьа кхаъ ду, кхуза хьабогӀуш болу нах бац, кхуза хьабогӀуш болу нах. Оцу наха хьа а богӀий, кхузахь шо даьккхича, шаьш аьш бича, шаьш левый справкаш йиъча, шаьш цхьацца хӀумаш йиъча, иза мега царна, шарахь, шина шарахь, эцу шен болх а беш, по-чёрному хьалуш долу социал хӀума вовшах а туш, шаьш ши сом даьккхича мега. Вайна хууш ма дуй и нах, вай дийцча, ца дийцча, вайна хууш ду-кх и шадерг. ТӀаккха боккъала гӀо оьшучунна цуьнан проблемаш хуьлу. ХӀара шен бизнес еш ву, йо, цӀа ма вуй дера, цӀа хьавогӀуш ву. А боккъала проблема йолчунна цунна проблема хуьлу. Иштта ду, иштта простой ву дац и. Слава Украине, волю Ичкерию! Героям слава! Сварог, героям слава! У нас когда-нибудь будет процедура импичмента, если мы демократию строим или даже шариат? Ну, в шариате нету такой процедуры, иштта процедура яц шариата, импичмент. Вай хӀума дийр дац, вайн дарж деза боху. Амир нохчи, хьо ву-кх, амир ву хьо, нохчи а ву хьо. Хьан чу а валий тӀаккха, хьан дийца соьга, шариат дийца, дарж хьан дийца а деза. Цхьа действие я иштта, цхьа комментарий яздина, шу шаьш Ӏад Ӏийча гӀуллакх ма ца хуьлу цунах, э нах. Ну, послушали, закрыли, приятно, удовольствие, всё. Цунах гӀуллакх ца хуьлу шуна, э нах. Надо принять участие во всём. В законе, если тебя грозит опасность на твоей родине, то тебя не могут отдать, и они плюют на закон. А доказать дой, Абдурахман, что тебе грозит опасность? А дой доказать? А? Ас хьоьга цундела ма боху, хьа а боху, наха тӀулгаш йуьтту кхузахь. Тахана ахьа а вогӀий, хьайна опасность ю олу, хьайна кхерам бу олу. Ткъа наха йиттина йолу тӀулгаш, наха йиттина йолу тӀулгаш уже тешам байна. Кхетий? ТӀаккха ахь доказать ца до, ахь олу, суна опасность ю. А хӀунда ю хьуна опасность аьлча, ну, ю-кх суна, теша со олу. Они не верят на слово. ДӀадаьлла иза. Хьалха хилла йолу вай авторитет ю, вай дешах тешаш хилла. ЮгӀина, вай ваьш югӀина, вайна тӀе а билли вай бехк, цхьа кхаьнна тӀе а ца буьллуш. Кхаьрцам, аса митингаш йина хьуна, къийса а велла хьуна со, хӀинца-м лахдина, хьала массово депортировать деш дара хьуна вай. Послушали, как кушают жижиг галнаш, и всё. Типа, вы можете назвать примерно число убитых мусульман демократами? Томас, ты, мне кажется, несёшь чушь. Причём здесь демократия? Демократия — это форма правления, которая есть в той же Турции. А хӀун йийца вообще? Демократаш ма ца байъина уьш. Конкретно наха къомо байъина уьш. Къам дуй, есть государство национальное. Вот эти государства воевали друг с другом. А демократия — это форма правления просто, и всё. Вай, аса вай марс паччахь хир, иншаллах, муха хир ю вай паччахь дийца? Демократический хир ю-кх. Демократия есть и в шариате. А, хӀинца иштта дийца дуьйладелла шу. И вай государство йоя, и вай Ичкери, вай конституци дӀаяккха. ХӀуъа а дуьйцу шу наха, доккха хӀума дац и. Вай селхана ас со демократ ву аьлча, и шу Тумсо, и шу Халитов, и шу шавега а со дин чуьра ара вохуш, со бусалба вац баьхна ма ду шу, хӀинца уже демократи ю шариат чохь. ДӀадовла, дӀадовла, шайн луъург дуьйцуш, дӀадовла. Аслан, не обращай внимания на это, эр ду вай, как сказал Уна Вена, хьакъахь хьан де хӀума дац, дадан бе. Не обращай внимания, всё будет так, как сказал Джа Далма. Почему удалили последнее сообщение? Какое, Питер Воль? Хьан сообщение удалить дина кху чохь? Суна-м ца го удалить йина. Кху чохь Мансурс йина шен сообщение удалить, ю ГРН-о ша йина шен удалить. Аслан Закаевс послал ходока в Америку, хӀу хьош вахийтина цо шен саг цига. Суна ца хаьа, Андрей, суна ца хаьа. Да это всё имитация деятельности. Цхьа а хӀума дац. Я цхьаннина цигахь Америка интересна дац. Цига вогӀича цхьа хилча, хӀума хилча, цигахь вай Ильяс Ахмадов ву. Старый волк дац, ша дега а долуш, цо дечул сов цига, цигахь цхьанниг хӀума дан а лур дац. Это всё имитация деятельности. Вайга цхьанни хаьттан дац. Кхийтий шу, вайга, хьовсийша, нах, со хӀунехь динарг дӀаволла, со минехь динарг дӀаволла, со халифат я волла, со горский, русско-турецкий проект я волла, горский республик аьлла, вайга цхьа а хӀума хаьттан дац. Иза вай представитель вац. ХӀей нах, хӀей. Вай и мел вуьйца а, боккъала а цхьа ша цхьа представитель волуш иштта дӀавуьйда иза. Иза нохчийн къоман сагатдеш вац. Кхийтий шу? Витийша, витийша, вагӀитийша. Может, он просто, ему нравится, ша иштта премьер-министр ву бохуш, ша вуьйцуш а, может, ему нравится. Я не читаю с насмешкой твой, Абдурахман, твой комментарий. Я просто вайн тӀе ахь массо кхаьнна тӀе бехк била гӀерташ ву, юха и дийца ахь, дац? Цхьа позици хила ма еза сега. Юха и аьллара суна, демократи юкъахь шариат дона боху ахь. Ва хӀинццалц шариат, демократи, вообще разные, демократи Делах ваьлла саг ву бохуш, соьга дийцина хӀинццалц. И ду-кх ас боху, ткъа суна хьо вовзаш вац. Ткъа сайн мнение боху-кх ас. Мы должны создать свою форму правления, а не принимать чужую. М5. Эзар шаршка о дуьнен чу пачхьалкхаша и цхьа форма правления я гӀерташ, вовшен бойуш, тӀемаш беш, сийна цӀе кху дуьненах хьаллатина, вовшен ша далар адам дийна а дийна, охьадиллина, хӀинца цхьана хӀуманна тӀе баьккхина уьш. И форма правления кхин яц къомо хоржуш бен. Я монархи ю, теократический, религиозный монархи ю иза, я, ну, он может быть не король, имам ву иза, я мила вара, халиф ву иза, иштта цӀераш тоьхуш. Я кхин хила мега, но демократи боху, власть народа боху ду, значит, къомо хоржуш боху ду. И всё. Понимаешь, основной закон там конституция, где права человека, там шадега, цу юкъа догӀуш ду, цу конституци юкъе. Цундела ахь хьайниг ахь придумать я, создать свою боху ду, ахь йини, я яй, аса йина али, вала тӀаккха. Мы должны создать боху ду, хӀун дийр ду ахь создать? Хьал коммунизм создать я гӀерташ, гӀаскхаш 100 миллионов шайн саг вийна, 100 миллион шайнаг вийна, кхин миллионами нехан нах байина цара. Ала просто, ахь хӀун йийр ю, цара коммунизм создавать деш, оццул адам дийр, ахь хӀун дина создать йийр ю, ала, му, ца. Просто дӀааьллачарна тоьаш ма дац и хӀума, э нах. Леон. Вай, со гича мегаш вац, хьо хӀун дан волу, Леон, кху чу? Валла, суна боккъала къа ма хета хьуна хьо. Хьажа, пекъар кху чу а веана дац. Мискан вацара хьо. Чу а веана, хьажа, къахьоьгуш соьга хьоьжуш, ма дегӀала, дӀавала, дӀавало, дӀагӀо, дӀавижа. Хан яьлла вайн. Президент ца уьйш, совет старейшин, как в былые времена. Цунна баха, со вовзаш вац суна, и ты говоришь аш, аш. Аш бохург-м, со хьо ма вуй, зрительш, кху чохь берш зрительш бу-кх, конкретно суна ца вовзо. Но соьга мел дукха дийцина хаьий хьуна, а дуьйцург. Цундела боху ас аш. Аьлла мега, зрительш ду-кх шу, хьо сан комментареш яздеш, суна чу а веана яздеш ма ву, я цундела боху ас соьга. Асан, со кхетарх хьалхе вай президент хилла вац, дерриг цхьатерра хилла вай, совет старейшин хилла вай. Ва шу дукха дагӀарш, иштта кхоьллина вай пачхьалкх ю иза. Цигахь совет старейшина вай парламент ю. Совет старейшин аьлча, аша и нахе аьлча, и совет старейшин хӀинца аша и йийца йолаелча, нахана хьал цхьа племя юкъахь охьахевшина цхьа старикеш бац, да, дуккха а нийса, уже шен могашалла яц цуьнан, но дуккха а, короче, копьеш, стрелаш кхиссана, цуьнан маймалан хьал пальми тӀехь долуш долу, муха тоеза и цунна стрела бохуш, объяснять деш, иштта го шуна иза. Вай парламент ю, современный мирехь вай хилла ю и. Мехкан кхел хилла ю вай, парламент хилла ю вай хьалха заманахь. Цундела и совет старейшин бога, и парламент бога, и цхьаъ ду. Вай президентский республика яц, республика парламентский хуьлу, президентский хуьлу, смешанный хуьлу, президентско-парламентский, тайп-тайпана хуьлуш. Кхийтий шу? Цундела вай на самом деле парламентский яра шуна республика, больше, чем президентский. Вай парламентигахь полномочияш яра шуна. Ну, вай парламента во время Россия вайн и провокацияш лелош хенахь, вай президентана дуьхьал елара. И дуьхьал елчу хенахь, цхьа жимма цуьнан полномочияш урезать еш, Дудаев шен полномочияш ара а волуш, цхьа цумаш лелийна цигахь. Но это уже другая история, да, хилла дерш хилла дойла. Но цхьа противоречие яц, аша бохуш дерг дуй, хӀинца аша совет старейшин бога, и цхьа противоречие яц вай йолу пачхьалкхан, демократин противоречие яц. И совет старейшин ю, и демократия, нах, и хьалха хилла йолу совет старейшин ю, и ю и демократия. Кхийтий шу? И старейшинаш буй, и вай депутаташ буй, вай хьалхалуш болу, вай парламентариеш буй уьш. Вай и парламентариеш, вай хоржуш бу. И харжар бохург ду и демократия. И всё. Ахьа юьртара цхьа хьалха а воккхий, гӀала охьавогӀуьйту, дӀавало тхан представитель хила олий. И ву иза, всё, я районе ву, и та иза, да? Харжа а хоржий, дӀавало, хьо тхан представитель хила. Всё, и бохург ду и. Кхийтий шу, я президент хоржуш хенахь. Президент гарант ву Конституции. И кхо ветвь власти ю. Парламент ю, и законодательный власть ю иза. Законаш принимать деш ю. И самый главный орган ю парламент. Цара принимать деш ю иза. Цхьатерра ю уьш, самый главный аьлча. Ну, оха законца бехаш бу шаберш, оха парламенто хоржуш бу уьш. Депутаташ буй, уьш бу самый главный нах. Цара принять дина долу законца и дин къам дехаш ду цу законца. И депутаташ хоржуш дерш вай ду. Мы источник власти. Мы источник власти. Но мы не можем принимать, потому что вай болх бан а беза, вайн юридический хӀумаш ца хаьа, политический хӀумаш ца хаьа, я вайн мича даха деза а ца хаьа, цхьаццаволчун нийса яа хӀун дар даа а ца хаьа. ТӀаккха цундела вай хӀун до? Вайн юкъера хьекъал дерг, кхетам берг, цунна кхаж тосу вай дӀа а доьлла вай. Цунах депутат олу, парламент юкъе, парламентарий ву и вай. И дӀавохуьйту вай. ТӀаккха судебный система ю. И судебный система, оха депутаташ принять деш долу законца существовать деш ю хӀара система, но дуьнен юкъара лелаш система ю иза. Вай дуьненца цхьа бартахь даха дезаш ма дуй вай? Дуй? Ду. ТӀаккха вай цаьрца вай бертахь дехаш хилча, вай цхьа закон хила деза. ТӀаккха законца судить деш судебный система ю. ТӀаккха есть исполнительный ю. Исполнительная власть. Исполнительная власть бохург, оха депутаташ принять дина долу закон дуй, уьш исполнить деш берш бу уьш. Это спецслужбы, полиция, пограничники, силовикаш бу уьш. Ницкъ берш бу уьш. Но они полностью делают то, что депутаты принимают. Кху и власть раздельно, йоьалгӀа власть ю, негласно. Журналисташ бу уьш. Свободный государствехь журналисташ бу, это негласный лоруш ю иза. Ну, в основном и журналисташа политикашца, спецслужбашца, ахчанаш долу нахаца иштта цхьа юкъахь бохкуш бу и йоккха крупный информационный ресурс юй, иштта лелаш ю уьш. Цундела иштта йиъ лору-кх, современный мирехь, иштта развитие ма ю йоьдуш, тахана компьютерш ю вай, интернет ю вай. Как техническое развитие, так произошло и политическое развитие. Хьалха нах вовшах бойура, граница къуьйсуш, кхин къуьйсуш. ХӀинца граница де а яц Европехь. И никто не убивает. Хьо граница де ваьлча, хьуна хаа ца хаьа, хьайн хеза навигатор тӀехь названеш хийцаелча бен ца хаьа хьуна, хьайн доза хадийна пачхьалкхаш. Европе хьо дӀавуьйла 1000 километр некъ бу а, хьайн хедеш граница замечать ца еш. Развитие йора, цивилизаци йора. Оцу тӀе дахка дезаш ду вай а, дуй? Цивилизаци тӀе, развитие яккха езаш. Вот иштта развитие а хилла, кхоьлладелла пачхьалкх ю. Четыре ветви власти, ну, три законные. Царна тӀехула лаьтташ президент ву. Иза пхеа шарна хоржуш ву вай президент. Пхеа шарна. Депутаташ бу вай пхеа шарна. Конституционный, судейский система тоже целый йоккха система ю, судейский система. Царна лакхара тӀаьхьа конституционный судья ву, цу судебный системан. Иза президент судей ву. Цуьнан ю яккхий полномочияш. Иза ву чӀогӀа саг вай пачхьалкх. Иза ву на время хоржуш, по-моему, там, 5 лет, я не помню. Ца хаьа суна, дага ца догӀу суна. А президента он гарант, чтобы оцу органаша, оцу кхаа властано, еа властано, журналисташа тӀе, дӀа тӀетоьхча, оцу еа властано шен функцияша я ма йиззар яра. Кхийтий шу? Иштта ю система. И вот и система кхуллу вай. Так устроено все государства, хӀинца современный государстваш иштта ю. Демократическийнаш. Есть ещё монархии, ю дуккха ю, ю смешанный ю, ю монархи ю, демократи ю. Иштта смешанный ю, хьалха шайн бӀешерашкахь хӀинца. Великобритания ю ишттаниг. Кхин ю иштта пачхьалкхаш. ТӀаккха есть ещё теократические государства, религиозные государства, шу дин тӀехь латтеш. Но по идее дин это всего лишь как прикрытие у них, как идеология у них. А на самом деле власть передаётся конкретным людям, Деле дӀалуш ма яц и власть, я Дала воуьйту саге луш яц иза. Цхьа саудовский, например, хьалоцур вай саудовский, цуьнан король ву, эца Англия, например, монархия ю цигахь, но они играют больше такую номинальную роль, да, полномочияш ю церан, чӀогӀа соблюдать до цара, шайн дворянство, движение ю цигахь, но там есть свой премьер-министр, и назначать во, назначить веш хенахь, царен, короллан тӀе а боьлху, королеван тӀе а боьлху, шайн биста а хуьлу, цо магича бен одобрить веш вац и премьер-министр Великобритании, иштта полномочия английский королега ю, королева мица елла церан королега. Ну, например, Саудовский Аравия ю, религиозный хьалоцур вай. Шариат, там всё такое бохуш. А саудовский семья пачхьалкх ю иза. И яц цхьанна а Дала бохуш дерг, и ша дерг нийса деш, Дала бохург деш хилча, кхин гена кхийда а ца деза вай. Нохчийн къоман тӀехь геноцид деш, Саудовский Аравино, короче, марбетталур бацара гӀазкхашна. Цаьрца массо а агӀо дуй. Макка чохь, Макка, маьждиг чохь, хьажцӀахь, Кадыров чу уьйтур вацара, уьш динца бохуш хьабаларе. Бац, дин это прикрытие у них. Прикрытие, они управляют своим государством. Царна нефть карадина, нефть бахьана шорта ахча ду цаьрга, и всё, уьш бехаш бу. Мел дукха нищета ю, мел кӀезиг, мел цхьа нохчи тӀе ца лаьцна цара. Вайна ма хаьара. Кема а дан дина цига вахана волу ши кӀантий, дай дагавогӀий шуна? Да вийра цара ши кӀант хан тоьхна чу веллара. Несовершеннолетний вара шуна уьш. Байа безаш бара уьш, Саудовский Аравино. Байа безаш бара уьш. А? Ши пацанний, воккха сагий. Цхьа тапча бен кхин герз а доцуш цаьргахь болуш болу. Уьш байа чуьйгӀа а лилхина, спецназо байа безаш бара. Это просто хаийта боху Саудовский Арави хӀу ю. И вот есть такое государство. Но цо хьаоьций, король къан ма веллинехь, ши кӀанте дӀало иза. И кӀанта Дала ваийтина вац иза. Дала иштта хьажа тӀе печать тоьхна вац иза, хӀара чӀогӀа дика саг хир ву шуна аьлла. Цуьнан кӀант ву саудовский король, Путине доттагӀа ву иза. И ду, важа ду. Ну, иштта государствош ю аьлла гӀерта со просто. ДӀа ца вуьйту со иштта дуьйцаш. Иштта хьал ду. Иштта хьал ду. Цундела иштта пачхьалкхаш, вай уже йолуш ю аьлла гӀерта цо пачхьалкх. Вай государство у нас есть, у нас всё отлично, друзья. Цхьа вай кего дезаш хӀума дац шуна. Ша дерг идеально ду вай. Просто вайн тӀехь лаьтташ ницкъ бу. И ницкъ латтабеш верг ФСБ ю, гӀазкхий бу. Всё, и гӀазкхий, ФСБ вай дӀайоккхий, всё, вай мукъадолуш ду. Всё просто. Просто вайн разные путаница йо вай, вай запутать дан гӀерташ. Вай путаться ца дичахьана. Цхьанний дан хӀума дац. Соьга вистхила луург вуй, соьга кху чу, со вистхила лаьара суна, хьоьца цхьа хӀума дийца лаьара суна аьлла. Саудовский Аравия яц демократия, М5, яц, цигахь яц. Цигахь церан президента, церан цаьрра по наследству волуш ву, и хоржуш вац цхьаммо. Демократия бохург харжам бу, выборы ду, мнение разных хилар ду. Дац иза. Саудовская Аравия и все вокруг нас воспринимают нас врагами их интересов. Да, воспринимают. Да, воспринимают. А хӀунда ду хаьий воспринимают? Потому что вай хӀинца гӀаскхашна хьалха, гӀаскхашийн пехота ма юй вай, дуьненна а ю бу ша бохуш, дӀалуьйцуш уьш. Иштта ду вай представлять. Я иштта вай врагиш, да, конкуренташ ду вай, ну, врагиш дац вай. Врагиш дац. Так, давайте комментарий йоккху, YouTube чуьра юьш вай. Асан, спасибо, что ты с нами. Дала аьтту бойла вай, чуьра и сила. Массера бойла вай, Дела реза массарна хуьлда. Чуьра къинтӀера вала, цигинийра маршо так. Хватит. Ассаламу алейкум, Асан, адекват, Аслан, что с Халитом? Суна ца хаьа, смотрящий. Ши Ӏайлаваьлла хир ву иза. Асан, Ходако Америка. Так. Хватает и тех, кто по Европе устремились ради социалки. Им дела нет до происходящего на родине, собирания капитала и занятия там. Да, именно так. Асан, так. Иногда мне кажется, что наши ура бородатые патриоты совсем уже не разбираются в политике. Боже правый, вы бы хотя бы иногда думайте, о чём вы говорите. Да, грамотный мелла ца хилар дукха. Асан, я имел в виду сообщение гостя ГР. Цо ша дӀаяьккхинера, Питер Вольф. Он сам удалил эти комментарии. Свободный Кавказ в прошлом и будущем. Ассаламу алейкум из Нальчика. Желаю народу ночи построения свободной, счастливой Чеченской Республики Ичкерия. Асан, объясни, пожалуйста, вкратце, в чём суть противостояния двух групп чеченцев Европы. Я не знаю, о чём ты говоришь. Здесь нет никакого противостояния двух групп в Европе. Есть какие-то люди, которые псевдодемократы, псевдопатриоты, что-то там имитируют. Нас это не касается. Аслан, демократы зашли, религия разрешает, если сильно захотеть, твои же слова, Аслан. Аслан, демократы зашли, религия разрешает, если сильно захотеть. Аслан, демократы зашли, религия разрешает, если сильно захотеть, твои же. Ты имеешь в виду, Адам Аселлан, чат-рулетки чохь къамел деш хилларг вуй цо? Иза суна дуьйцур дуй хаьара хӀинца, хьо первый ву кхинца, хьан аьлла, вырезать деш, дӀа иза яржийра йоне. Да. Ну, хӀума дац цара, яржа мел йо, плохая реклама тоже реклама, пускай распространяют. ТӀаккха цхьаъ вогӀур ву, вала, кху дуьйцург хӀун ду теша аьлла, цхьа чу вогӀур ву. Оказывается, и вайнаг хир ву, дац. ГӀаскхаш коммунисташ хӀоттош, миллион и больше вийна, кхара вай миллион дац, вай дай гӀерташ бац, бала бу, гӀерташ бала бу, да, леди. Асан, чирий паспортшан хӀун до вай, Закаевс цара делла дац вай паспортш, почему дацахь? И Закаевс делларш уьш паспортш дац. Это сувениры. Никакой цхьа а паспорт дац, цу тӀехь паспорт тӀехь яздина ду. Не для путешествия, аьлла дац, не для путешествия. Это просто сувенир. Паспорт ду аьлла, ай дӀагайта мегаш дац. Это просто сувенир, хьайн чохь аьлла да, чат-рулетки чохь, иштта гойтуш гӀаскхи хьийза дац, кхин пайден дац иза. Иза шайга имитация деятельности ю, имитация деятельности. Хамзат Гилаев, с каких это пор принадлежит название моего государства? На паспорте отображены наши национальные логотипы. Сначала воссоздайте, а потом занимайтесь экспериментом. Я лично обойдусь без Горской республики. Марина Исаева, со хьоьца ву хьуна. Так. Я предложил оставить эти паспорта как сувенир. Ца войс суна, М5, ца войс. Чеченцам придётся считаться с мировым сообществом для своего выживания. Всё остальное утопия, да? ФСБ контроль латтадеш гӀаскхи бац. Это мировой контроль с помощью сотрудничества. Нет, нет, гӀаскхи бу дукха чӀогӀа болуш. Дукха чӀогӀа болуш. Дера бу гӀаскхи. Так, США в Украине не на развал России воюют, а торгуются по геополитическим зонам распределения. Не, это не так, Энзуро. Развал России яц, Украина победить ян гӀерташ ву. Вай кху Нохчийчохь ануннакаш ца уьйш. Вайн кху Нохчийчохь ануннакаш ца уьйш. Ануннакаш муьлш бу теша? Ты хьан веанара? Ас хьо забанить винийра, хьо юха веана моьтту суна, ник хийцина, Энзорро. Со плохой аналитик ву. Ас ца боху со дика аналитик ву. Ай, но моьтту суна шуна, ас цхьа жимма хӀума нийса аьлча дац, хьажа а догӀу. А преступление НАТО вай Нохчийчохь базанаш хӀиттор йолуш яц, кхечу къоман бичеш йолуш. А преступление НАТО вай Нохчийчохь базанаш хӀиттор йолуш яц, кхечу къоман бичеш йолуш. ХӀун боху до, кхечу къоман бичеш йолуш? Асан Россия любит пугать страны разговорами, а когда их держат за ухо, начинают пинать, сразу дают заднюю. Да, Сайрум? Аса мас тоби вай Европехь? Вай кхузахь цхьа а тоба яц, мы полностью на дно залечь дина дуй, хьал, ца вай шу хир, ца вай менчаш облавеш хенахь. Иштта чӀарх аьлла, на дно залечь дина Ӏаш ду-кх вай. Кхузахь цхьацца бовла нах, ну вай иштта кхета ца кхетийта, объединить ца дайта, вайна юкъе юккъе хӀинца Абдурахманови, кхин санна, и санна йолу блогерш, и санна болу пропагандисташ хьан чу кхуьссу вайна. И нах галбоху цара. И говорят, хӀара ву-кх хӀара спаситель. ХӀара ву-кх хӀара соьга баьхна, хӀара ву-кх хӀара спаситель, хӀара ву-кх вай, хӀинца оцо цхьа къа де дийр ду вай бохуша, иштта вай Ӏехадеш ду. И всё, пока мы не определились. Вай цкъа гергара нах бу, вай заложниках. Цундела дуккха а наха вистхила йиш йоцуш бу. Кхийтий шу? Жимнага, молодойнага вистхила волавелча, хьо вист ма хила олу. Хьо вист ма хила олу, хьо а хӀара ма дийлахь, метта ма ваьллехь олу, цкъа гергара нах ма бу, хӀара ма ду олу. ТӀаккха иштта Ӏад Ӏаш ду вай. Поэтому здесь есть только симулякры, имитаторы какой-то деятельности, и которыми так управляют, и всё. Нет, цхьа а тобанаш яц кхузахь. Вайнаш бийцан гӀаьскхи бичеш. Вайнаш бийцан гӀаьскхи бичеш. И боху ду, вайнаш бийцан гӀаьскхи бичеш. Так, будут ли базы бичами Америки или Германии? Суна гӀаьскхи бичеш бийца йойза, пятый элемент. ХӀума тамашийна саг ву. Оцу гӀаьскхашна дац, хӀума аьлча, новкъа дохуш хӀума вац суна, пятый, со кхеча ма вац. Ты знаешь, да, что на врага можно работать, не осознавая свои ошибки? Вот ты реальный пример. Если бы я работал на врага, я бы, как ты, сидел бы и писал бы писульки здесь, понимаешь? Шу блогерш балим дойла, ламано. Дела, хӀун дина бале ваьлла сон, ламано, хьала. Хьо хьайн гӀаьскхашца Ӏе ца вуьту, ас ца вуьту. ГӀаьскхашна хьайн паргӀат, хьайн расслабиться дина Ӏаш хир вара ас, Ӏадвитаре, ас хьийзо хир вара. Асан Россия любит поэт, так, Россия — это недострана великих понтов. Асан стрим нохчийн маттахь яц, нохчийн маттахь хӀунда Ца яздо кху чохь, суна ца хаьа иза. ХӀара хӀунда ца яздо? То есть на данный момент представителей пока нет. Нету никакого представительства у нас нет. Единственное, политическое движение, которое я знаю, это Чеченская демократическая партия. Я в ней не состою, я не политик, я правозащитник, поэтому кхин суна ца бойшу шуна. Так, нохчи мила воцург сан мостагӀа ву. Хьо ма чӀогӀа саг ву, М5, ша верг мостагӀа волуш. ХӀун дина хьуна массара а? Так. Так, хьо юха бане вогӀийта, ас кӀордийна суна ахь юьйцуш хӀумаш яц, хьо специально юьйцуш ву аша. Суна кӀордийна хьо просто. Эшпаш буьту ахь дукха дуй. Цундела дӀавогӀийта. Как думаешь, Украина выиграет? Дала мукъ выиграет. Дала Ӏалашвойла вай дерриге. Амин, амин. Да, аса некоторые говорят, не нужно нам независимость, мы можем молиться и поститься, как на это смотришь? Ну, шайн молиться а деш, поститься а деш, Ӏийчарна бойла-кх уьш, вай цаьрга хӀума ца боху, шайн молиться а де, поститься а де. Независимость царна ца оьшур бохуш, вайна оьший ма хаьа иза. И ду-кх шадерг. Аса тоже можно понять, нас очень много подставляли, поэтому доверять трудно, блок ту и всё. Доверять ма, дийна ма ца боху ас вай. Соьга, со хьавеана шуна, сох тешалаш ма ца боху ас. Шайна лаахь теша, ца лаахь ма теша боху ас, иштта нах. Ас бохург ма, хьан чу а вогӀуш, цхьа пӀелгаш Ӏуьттуш, Ӏиттарш еш, цхьа хӀумаш дийцар дац, и ду-кх. Вай дуьйцург дац. ХӀинца чу а веана, соьга боху цо, ты на русских работаешь, боху цо соьга. ТӀаккха ас, тӀаккха хьо ву-кх и санна верг аьлча, боху цо, ахь суна ФСБ тӀе болх беш ву элира, боху цо. Хьо вац суна хӀинца бохуш верг. Цундела ас бан туьйхира цунна. А так, тешаш дера ца оьшу, тешаш вай битам бац кхаьра тешаш. Цундела сох ма теша, сох ма теша. Шаьш долчохь шаьш цхьаъ де. ТӀаккха хуур ду шуна. ТӀаккха хуур ду шуна. Суна цара дуьйцург шайна дийца ма доладеллехь кхетар ду шу. Доцург придумывать деш, дерг даздеш, цара хӀумаш дийцалуш, тӀаккха кхетар ду шу. А так просто сох тийша а тийша, суна тӀаьхьа, аса сайна тӀаьхьа хӀотта ма ца боху цхьаннига, со цхьанна политик юкъехь вац. Я просто человек, который вижу и анализирую, сайн гуш дерг дӀадуьйцуш ву со, сайн къоме, что бы мне это ни стоило. И атта дала дац а, со дуьйцуш Ӏаш ма ву иза. И всё, кхин цхьа хӀума дац. А сох шайна лаахь тийша, ца лаахь ма тийша. А чу а вули, хьо гӀаьсшан тӀе болх беш ву боху, хьо ву-кх тӀаккха иза и дуьйцуш волу суна аьлча, хьо суна Тузик ю юкъе хьоькхуш. Дац, гӀаьскхи Тузик агент ю. Яц бохуш, хьавалавайша и Тузик, и ван кхин цхьа саг ца хилар, шу цхьаъ хьаволийша, хьан дийцийша, прямо прямой эфир ю шуна, шайн Делан деш ву, цхьаъ чу а волий, ва ма вац иза, со цуьнан да ву, со цуьнан меттана ву аьлла, цхьаъ охьа, хьан дийцийша. И всё. И агент ю ас, суна хууш ду-кх. Цо мел лелош дерг гуш ду, шуна и ца гарх. Значит, вы не владеете информацией достаточно. Хьийга со ши маттахь дош олу стаг. Асан, пропускай без прочтения ботов в ТикТок, они туда заходят, чтобы сбить от темы. Да, тахана вай алди тема яра вай йийцийшиг, вайн уже, со уже цхьана сахьта сов дойла вай. Аса цхьа видео гойту шуна, вежарий, ТикТок чохь болчарна гур яц иза. Укх чохь болчарна гур ю. Ну, хезар ю ТикТок чохь болчарна. Давайте послушаем. 2000 года посёлок Новые Алды подвергся нападению со стороны российских силовых структур. В течение нескольких часов они грабили и убивали мирных жителей. Этот день мог остаться только в памяти очевидцев, но в 2009 году сотрудники правозащитного центра «Мемориал» посетили поселок Новые Алды. На основе полученных материалов был снят документальный фильм «Алды без срока давности». Авторы фильма разрешили нам использовать кадры в сюжете. Кровавые события в поселке Алды развернулись в разгар Второй чеченской войны. Весь декабрь и январь 2000 года поселок подвергался бомбардировкам, артиллерийским и минометным обстрелам. Люди прятались в подвалах. 3 февраля 2000 года представители поселка, в основном старики, под белым полотнищем отправились в расположение федеральных войск. После переговоров жителям пообещали, что их перестанут бомбить. Радовались, думали, я тоже вот женщинам объяснял, всё, война прекратилась, мы оттуда идём, значит, больше обстреливать нас не будут. Но война на этом не закончилась. 5 февраля 2000 года военные зашли в поселок, врывались в дома, требовали деньги, золото и хладнокровно убивали мирных жителей, стариков, женщин, детей. Потом они загнали нас в кладовую комнату. После этого я не видела своего свекра. Они его там убили. Оказывается, он принес только 300 рублей. Из дома в дом ситуация повторялась: грабеж, убийство, поджог. Грабить начали, начали поджигать дома. Снимали с женщин все золото, все, что могли, требовали деньги. По словам жителей поселка, как только наступало затишье, они заносили трупы и хоронили прямо во дворе. Возможности донести тела до кладбища не было. Перезахоронить по всем мусульманским обычаям удалось только в марте. Вот это вот перезахоронение, со двора вытаскивать и отвозить, это вообще было очень страшно. Это не знаю я, как я выдержу. Вот все вот эта вот площадь вся была в кладбище превращена. Потому что туда везти, хоронить просто не могли. Потому что там стояли солдаты и не пускали. По данным алдынцев, были расстреляны 82 человека. Впоследствии правозащитный центр «Мемориал» задокументировал убийство 56 человек. 10 лет прошло с кровавого дня в поселке Новые Алды, но преступники до сих пор не наказаны. 5 марта 2000 года прокуратура Грозного возбудила уголовное дело по факту убийства мирных жителей в поселке Новые Алды. Европейский суд по правам человека признал Российскую Федерацию виновной в массовом расстреле мирных жителей в поселке Новые Алды 5 февраля 2000 года. Мария Хитаришвили, Леван Георгадзе, канал ПИК. 92 саг вийна цара цу хенахь. Дала декъал бойла уьш, Дала гечдойла царна массарна а. Цхьана Алде дина дац и, массо а ярташкахь санна дина цара иза. ТӀаккха и вай дицдан ца деза, и ду вай дийца дезаш дерг. ТӀаккха хӀара цхьаъ ву соьга чу веана, политик вац со, хӀара прямой обязанность еш ву. Сан прямой обязанность, суна хаьа хьуна, Артур, сан хӀун ю. Ас юьйцург вайна тӀехь йина йолу геноцид ю, тӀаккха тахана сайга хаттар дичу хенахь, тахана цхьацца разный аферисташ, мошенникаш, проходимцаш, цара хьа а баьккхина, цхьа хӀума дуьйцуш хиллачу хенахь, тахана сан къоман, сан бакъонаш йо цара, тӀаккха ас и дуьйцур ду, со политик вац, хила дагахь а вац, но цхьа хӀума ду, сайн бакъ хеттарг ас дуьйцур ду, я хьо, я цхьа а вац, соьга и ца дийцийта. Хьайн а прямой обязанность хьайна хаьа, ас сайнаш сайс йийр ю хьуна. Так. Аслан, пропускай без причин бот. Аслан, стага бахьана ца лош, стага бахьана ца лош, я АллахӀ, суна хӀара ло багӀаркх, Дело лур ма дац, я делла меттиг ма бац. Дала ма бохий, ахь бахьанаш леладе, ша хьуна лур ду боху Дало. Цундела аса ахь нийса боху, религия разрешает, если сильно дац. Жеребцова завуалированная русистка до мозга костей. Ем русистка ма ю иза. Иза шен болх беш программа ю цара запускать деш. Анна Франк бохуш цхьа жуьгтийн йоӀ яра. Анна Франк бохуш цхьа жуьгтийн йоӀ яра. Цу йоӀа цхьа дневникаш яздинийра, ас селхана дийнахь дийцара-кх иза. Иза йийна концлагерехь. ХӀара Жеребцова, бакъдерг дийцича, вай концлагерш ца хилла, цундела нохчий хила езаш яра и Жеребцова санна, и Анна Франк йоӀ хила езаш ерг вай и яра. ХӀара Кобылова ю хӀара уже, цхьана хенахь хилла Жеребцова, хӀинца уже йоккха къанъелла зуда ю хӀара, нохчичуьнгахь марехь ю ша боху суна, суна ца хаьа, и хӀун нохчи ву. ГӀаьскхи нохчи и вацахь, цуьнан цӀийнда, суна ца хаьа, и къамелаш деш, нохчашна тӀера цо санна дӀалуш, нохчашка цабезам оццул болуш, и цу сагца муха Ӏам ца хаьа суна. Цхьа кхин хир ву-кх иза, ву бохуш ша. Цундела иштта шайн болх беш ю иза. Она проект, она симулякр ю шуна иза. Стопроцентно ду шуна иза. Иза симулякрш, иза запускать деш ю шуна. На все случаи жизни иза чутухуш ю шуна цара иза симулякрш. Таълим, декъаза къам ду вай, массо а заманашкахь хьийзош ду вай, хӀинца а ю и къиза вайн, ю и къизо тӀехь. Дера ю, дера ю, дера ю. Ну, вай иштта мобилизоваться а дина, собраться а дина, вай хӀума сацдан дезаш ду-кх. И всё. И сацадаллалц вай иштта хьийзийр долуш ду. Иштта вай хьийзийр долуш ду. Будь проклят тот чеченец, который забудет это, гореть в вечном огне, который забыл это. Будьте прокляты, матушка Россия, мы отомстим тебе, придёт тот день. Да, весь Жеребцова гича не можешь, кӀуж, кӀуж, бубах. ДӀайийца еза, просто дӀакхайкхий еза, хьовсийша, окхаза чохь цхьацца жуьгтий бу-кх хӀинца, яздеша вай цхьацца, вайна гӀо дан гӀерташ цхьа вайх дог лаш. Цара комментарийш язйо, массанхьа чу а буьйлуша, цхьа известный блогерший, кхечара, кхечара, цу Жеребцовара цара блокировать йо хир ю, ну, и массанхьа иза проект ФСБ, проект России, Анна Франк ю шуна. Один в один шу цуьнан хьойша, иштта и дневники, иштта и яздеша, дика дӀа ца яхана цуьнан иза, как хотелось бы. Ну, чӀогӀа ссылаться дан чӀогӀа дика ю иза, дуй? Вайна иштта, вайна гӀара а яьлла, и йийца пайден яц иза, потому что вай сразу гучудоккху иза, цо буьттург аьшпаш бу я. Иштта между делом, да, цуьнца, например, Ходорковскийчо финансировать деш, ФСБ-но финансировать шайн лелош ма бу уьш. ТӀаккха царна олуш, ну, смотрите, есть ведь вон девочка русская, которая жила в Грозном, она писала дневники туда-сюда, олий яздо. Цундела и разоблачать иза. Анна Франк, запомните, йилаш. Иза жуьгтийн йоӀ ю и хилларг. Немцаш концлагерь иза цуьнан нана йийна, цкъа бойда лелла уьш, юха карабахана елла иза цигахь, елла-кх иза. ТӀаккха цуьнан дневникаш кара а яьккхина, уьш распечатать дина, уьш боккъал хилла я придумать дина, ца хаьа суна, ну и йоӀ хилла бохуш, иштта история йисина иза. И ю Полина Кобылова, и ю. Шадерг иза цундела дӀааьлла деза. Жеребцова Нохчийчуьнгахь маре ялахь, Жеребцова хир яцара цуьнан фамилия, шен нохчийн фамилия хир яра цуьнан, дац. Но просто ша нохчашца ю алийта дуьйцу хир ду цо шен цӀийнда нохчо, может, хир а ву, ца хаьа суна, но шен обычно зуда ялийчу хенахь, и зудчо цӀийнде фамилия хьаоьцуш хуьлура, нохчийн фамилия Кобылова суна ца хезна, бакъдерг дийцича. Цундела иза массанхьа иштта Ӏама Ӏара шу. ХӀинца кху чу а догӀий, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь ас дуьйцуш дерг ла а дугӀуш шу, комментареш язъеш Ӏа шу. Иштта шаьш кху чохь ма Ӏийра санна дийяш а доьлуш, массанхьа вай хӀума яздахьара аша, дийцахьара аша, дац? Массанхьа даржадахьара аша и хӀума. Анна Франк ю шуна иза, иза, это симулякр ю шуна, искусственно созданный проект ю шуна, 100% ю шуна иза. Она один-один повторяет Анна Франку деш дерг дуй, один в один цо лелийна, цуьнан санна дневникаш еш иштта и хӀума дуьйцуш. Ша ега эшпаш ю шуна. Татьяна Рубцова бохуш ю-кх Узбекистане ю, мича ю, цхьа гӀаьскхи, цхьа зуда. Цо разоблачать йина шуна иза, цуьнан эшпаш дац. Цу Татьяна Рубцова кхин а ци гӀаьскхи эшпаш а цхьацца разоблачать дина шуна. Книжные амазонки олуш ю моьтту суна цуьнан канал. Поэтому иштта цу тӀехь болх бахьара аша, Ӏа а ца Ӏаш. Аса хӀокху тӀехь узбек ву моьтту суна цуьнан цӀийнан да боху. Да, ну нохчи ву бохуш хезна суна. Ну, ца аса. Дала ма ийш бойла вайн яхь йолу кӀентий. Амин, Ваид, амин. Мегар ду тӀаккха, доттагӀий, вежарий, йижарий. ХӀокху тӀехь дӀаерзайо аса сайн стрим. Дала кхетам, нийсо, Дала аьтто бойла-кх вай массо а агӀор. Всё будет Ичкерия, ша дика Ичкери хир ду шуна, са ма гатде, но без дела ма Ӏе. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран.